Leo simbo habali ya mwenje, habari nguri unishiyo, sha lekome mafura ya gondzi, kopondzi laho mwenje lipatsao. Matsozi. Karitsi ndani no karitsi pvondze, tsi toli no tsi nyumba ya mbao, ngasi hama riwashiwa hondze, nge hata kurila ufuma pvubao. Ndahu ye maulamai, ne mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, harumwa pvala shiyo. Zo wandziha ngwa usomeyao, udaza ngo weshilio, towa ipvwa nyongo mkamdziani, ba usomo ndronga mhurengeo. Tsi diwaze we ulio ndani, nyumba ndjema ndiyo ulalao, ukaze nvuu zilio nkurani, sha le bwe titi nde lizingarao. We dharau uono batani, yo jukumu ndziro urwawao, basi ritsindjiye hararani, eka ye nyumba ngeri wamiyao. Ndahu ye maulamai, ne mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, harumwa pvala shiyo. Zo wandziha ngwa usomeyao, udaza ngo weshilio, towa ipvwa nyongo mkamdziani, ba usomo ndronga mhurengeo. Tsila msafara wenda ha Moroni, opareni shombo nilindao, tsiono gari bila usukani, na mazofera walibaliao. Tsishangaya tsiruda dingoni, tsundunga pvo walipashiao, ngamdro ajali ya ndziani, nguna ripvwe na shari shahayo. Ndahu ye maulamai, ne mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, harumwa pvala shiyo. Zo wandziha ngwa usomeyao, udaza ngo weshilio, towa ipvwa nyongo mkamdziani, ba usomo ndronga mhurengeo. Ndahu ye maulamai, ne mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, harumwa pvala shiyo. Zo wandziha ngwa usomeyao, udaza ngo weshilio, towa ipvwa nyongo mkamdziani, ba usomo ndronga mhurengeo. Towa ipvwa nyongo mkamdziani. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Towa ipvwa nyongo bu mkamdziani, ba usomo ngaruhishiliyao, ilio ndele shairi miongoni mwa mdzima, miongoni mwa wadzadze hatru ikao, wadzadze wendza irumbi, mdzadze mwana taabu za mwana, mdzadze mdjuwa usumbufu wa mwana, mdzadze ikao ndo yakaulindiya ye maudu yahe mwana, mdzadze mlezi. Emakati yanu hama wa Komoro, wadzadze wahatru hudja no wababa, wandiso ona wo udziro ulio harimwa yentsi yahatru, wandiso ona emaesha madziro ikao ndo yahundrao owana wahao ikao ndo owarizaya, ili ridje riwatowe mandza shandza dju, sha hunu, ha masikitifu hama owarizaya hama kwadjatsindziha twamaya, hama kwadjaisa Mngu twamaya, haukana wangazidja wamba ukana hari mwendza muo kaisa Mngu twamaya, inde mana ikao ngwararayao, ngwashemezao, ngwarao dandzi, ngwashemezao ili wahundre wandru wawajulie ndrazi hapvo wazaya, walela, wasomesa ha tabu na mashaka, leo inu wawaswili daraja, wahundra ila twamaya yahao yakaulazimu ike leo wadjusa mandza shandza dju, ikaulazimu ike leo mdzadze mwenye uzaya mwana hakantsi ngule retraite ya mwana, hadja hama owarizaya, hama maskini, Hama wandiso endjeza twamaya hauka kwatsu tsindzi ha twamaya. Inde mana ikao ngwashemezao heze janibu zontsi pia, na haina wakaulazimu wambe ngamwishiyao shila ikoza na mshemezo wa mdzadze wa mwana. Wangu watukufu wahe Facebook FM, hama namna ikao rimwambiyani ya ukana rihisa riwaswili ntsihu mbili kabla, ngarukurubiao ntsihu mbili kabla yaho muda ikao ndo wakaziwa no wendao mbio washindanao ye ezi, nano waremao ye ezi. Hunu bila shaka, owalo ne ezi pvao ikao ndo wambilwa ukana wado djihudumu, kwatsurantsi udjihudumu. Randza leo rihadisi ridjuzise masuala mayili muhimu harimwa ye mada yahatru ya leo inu. Ye udjoka kayiri, ye mndru ikao ngamumwonao kayiri raha na Azali ndopvi, eka itsoka ndizo wanu wandru wambao ya ukana ngwandzo watowe Colonel Azali Assoumani. Ye baadhi ya Colonel Azali Assoumani, ye mndru ikao nde mumwonao Mufid, ye mndru ikao ndo udjoka uka kayiri raha no Colonel Azali Assoumani ndopvi, haukana wanu ngwatsongo hamba ukana Colonel Azali Assoumani nge bidiyo yalawe, nge bidiyo yalawe, sha hama kartsuona ndopvi ya udjoka urenga ye renyi ya Colonel Azali Assoumani. Eka pvanu wandru wanu washindi ndizo watowa Colonel Azali Assoumani harimwa ye ezi. Kwana hudja maudu wadja wadjimana. Ye leader ya pvasa inu baanda pvanu shenda katsi ule na kume. Ika ulazimu, ike wandru wasa ngwadjuwao ye tête ulo harimwa ye mouvement. Ketsu lazimu ribakisha udomba ukana natsoroha randzi, hauka pvo wo mdihanyo wasaya tsena. Wo mdihanyo haukana eka wandru kwatsuelewana kapvatsi leader harimwa mbwana hama nda inu. Yapvo mkinishiha ya ukana mfiya mwendza shonga yo handzolwani paha, mkinishiha ya ukana yapvo bese Usufi Jihadi nguvuliwa na Beit Salam haukana yapvo ndjoka obligé eka le jeshi kwatsuona wala wandru wa siasa walo kinyume na Azali hawamba ukana ndo wandzo watowe yezi, kwatsu kapvatsi leader, kapvatsi mndru ikao hatrendeziwa hangu niko aminifu na wandru ikao ndo wawana na Beit Salam, yapvo mkinishiha mfiya mwendza shonga ilwani mbaha haukana ngaridjuwa ya ukana eze ndrongoo zinu ngizona matsatsaliano mendji harimwa le suala linu. Nde mana ikao ridjuwandza ribuhuwe mbapvi, endopvi yo udjoka kayiri raha na Colonel Azali Assoumani harimwa suala hama nda linu. Wadjau, randza riuzise ile mada ya pvili. Eka Colonel Azali Assoumani hafanya indrambao silence des sourds, kadjadjibu emarisiza ikao nde yafanyilwao no wandru walo kinyume naye. Eka Colonel Azali Assoumani kadjapara omparo ikao ndo ya lazimu hulawana no walo kinyume naye yambwa haupara. Ezi djo djiri harimwa entsi yahatru indrini? Ezo mwaminiyo ya ukana mkinishiha zidjiri harimwa entsi yahatru indrini? E responsable djoka uka harimwa suala hama ndilo ndopvi? E maudu owa Komori ngwadjoka ushiya ndopvi? Owandru ikao mkinishiha, karitsomba Mngu pvwake ma victime, sha bila shaka haina mndru yahabili nkodo, yapvo yo udjihudarisha ndro. E maudu djoka uka dhwamana harimwa suala hama ndilo ndopvi? Eye mndru djoka urawe jukumu iyo ndopvi? Ani, yapvo iyo, yo masuala haukana si wa Komori, si maranya wa Komori. Ilazimu ridjuzise masuala hama nda yao, ili wandru wado djitayarisha haukana wangazidja wazungu wamba ukana vaut mieux prévenir que guérir. Pvanu apvaha ngari prévenir, ani, ngarandzo rishele, ridjuwe, ili ridjuwe yapvo ridjoka ukaza eshe hitswa, ridjuwe yapvo wandru wadjoka wendelea. Eba wandru walo na Colonel Azali Assoumani, walo kinyume na Colonel Azali Assoumani. Ikao, waka wakaza ultimatum harumwa ndrongoo fulani, ridjuwe ukana ye djahazi ngiona makomanda wendji. Ye djahazi ngiona janibu zindji, ikao ngiona société zindji, ikao wo ndo wapangao ye djahazi inu. Haina société, watsopanga mbapvi, ngapvo wafanyao moteur, ngapvo wafanya ze hélice, ngapvo wafanya mabao, ngapvo wataze swana, ani, ye meli, raha karitsudjuwa e meli inu ya ndo. E maudu ho bandarini. Ho bandarini, eke meli yihisa, idubu ho baharini, yihisa, itrinanga, iwaswili harumwa bandza, harumwa banda, iwaswili harumwa hiko sha mlendje, e udjoka urenga eshe pvandre sha nyama ndo, e mwinyi, e swana ndo. Ye kayiri hana Azali, harumwa wandru ikao ndo wanao na Azali ndopvi? Ilo nde suala la mwando, e baanda ya après Azali, ngamwonao ndopvi? Eka Azali haharaya, eka Azali kadja céder harumwa e marisiza yafanyilwao no wandru wanu, ridjuwa ya ukana Colonel Azali Assoumani ngudjoka tayari yafe harumwa esheheri sha uraisi ili yawaniye honneur yahe. Yapvo bila shaka, eka mndru nge tayari yafe, yapvo yuka tayari wandru wadjina wamdunge, wendji wamdunge, Yahandza yatsife waeshe, ye maudu eka Colonel Azali Assoumani, aharaya riaminiya ukana zo tsi ndrongoo ikao ngazimpasao she hitswa, riaminiya ukana ye militaire, riaminiya ukana ngudjo mettre ze atouts zahe piya, no ili ya conserver ye yezi yahe, ngudjo mettre haina za ufanyiwa piya, no ili yatsidje ha humilielwa no Wakomori, dje namna Wakomori wamba ya ukana, ha humilier Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ha humilier Gouverneur Salami, ha humilier Mohamed Ali Soilihi, ha humilier ye wakairi wahe ntsi yahatru piya. Yapvo bila shaka, bila shaka ila mahakume Colonel Azali Assoumani, Colonel Azali Assoumani yakaufikiri ya ukana, yadjwambia Wakomori ya ukana hafanya mahakume ya uamani, harumwa entsi yahatru ya utulivu, hakaudjibali ya hogarini hahe, yapvo iyo leo, iyo tsi ndiyo ikao ndo yafikiriyo, djimwendwe, harumwa suala hama ndalinu. Iyo tsi ndiyo Colonel Azali Assoumani yafikiriyo, hoke makati yanu, hulawana neza djiri. Hulawana neza djiri harumwa ye yezi ya mwiso ya Colonel Azali Assoumani, ntsu amini hautsi djibasi Wakomori, si udjo usamihi, si Wakomori, si udjo udiwaza, si udiwaza haraka, si Wakomori, si wamba kana pvala zila ndizo Mngu yandzao, dje namna ikao si uhambilwa zo. Eka maudu Colonel Azali Assoumani, aharaya hamba katsuroha. Ezidjo djiri harumwa entsi yahatru ndini, eba kweli mkinishiha, mkinishiha pvwadihe pvandzi, harumwa suala hama ndilo, hau pvanu ngaronao. Nde mana ikao harumwa biyo na ukana harumwa eze ntsu mbili ndraru zinu, redo razigabili, ngaridjo para nyi Wakomori mnikeni omrongoo, ili mdo djamuwa. Na umwambiani ukana ye mfumoraru kamili, ye mfumoraru kamili, ye mhuu, makamu rais wahe CNT, ikao ndo yatrendeya ye union, ye Front Commun, ngudjo rongoza le twaifa harimwa, ngudjo rongoza le twaifa harimwa eze ondes zahe Facebook FM. Maître Said El Arif, ngudjo rongoza le twaifa, ye mfumoraru kamili, randzi ndo pvo saa raru kamili zahe masihu. Maître Said El Arif, ikao ye nde raisi, makamu rais wahe CNT, uliona ye utrendo yatrendeya ye Front Commun, iwanao na Beit Salam, baanda de conférence de presse ikao ndo waka waifanya, wakahwenesa, wakaukaza etarehi yahe mfumoraru kamili, eka pvanu ne mfumoraru, pvo saa 6 za masihu, Colonel Azali Assoumani hauhu waswili 18 heures, lera za hunu Ulaya, yapvo iyo ngedjo kana 20 heures lera za Moroni, pvo 21 heures lera za hunu Ulaya, idjo kana 23 heures lera za Moroni, Maître Said El Arif mhuu, makamu rais wahe CNT, ulona usukani wahe Front Commun, ngudjo rongoza ele twaifa, apvo nge ngaridjo ishiliya hukana Wakomori ngwalindao ye discours, ngwalindao mirongozi iyo, ili ye mfumne bese mkinishiha Wakomori, wadjuhe na zindrwadjina. Na hunu Colonel Azali Assoumani no wandru wahe, wavaya, wavaliya, ngwalindao haina udjo disa uzi, kamatsa harumwa le suala ilo. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Naam, habari za masihu kwezi. Salama, yapvo Badrudin. Naam, ngasi. Mwananyo Hashim Lyon. Naam, mwananyasi Hashim, randzi da hunu Lyon, ngasina mada ndzima bahi leo, usiku wa leo inu, ngaridjuwa ya ukana ribakisha na ntsu mbili, J-2, na ila date limite ikao ndo yakaziwa harumwa le suala linu. Ehe, eka zitso udjiri zidjiri, haweza ndzo zidjiri siwa zidjiri, Colonel Azali Assoumani, hasundzu harumwa yezi. Ndo pvi ndo udjo ka kairi, umwonao ya ukana mkinisha yake kairi raha na Colonel Azali Assoumani, hapvo ya ukana hata mpaka ndapvasa inu, owandru wanao na Colonel Azali Assoumani, raha kwatsina leadership, wamtrendeza ya ukana woyi baanda Azali, ndaye mkinishiha, sha ngwatsu mwamba ukana natsola warandzi. Yapvo risarelewa ya ukana raha kapvatsi, ani hama kwatsu aminiana harumwa suala hama ndelinu. Mkinishiha mfi ya mwendza shonga ilo wanipaha. Eka maudu, Colonel Azali Assoumani, kadja céder ye pouvoir. Mkinishiha wadjiri hindri harumwa entsi yahatru. Endelea kwezi. Mimi hamba uwo ni ntiti ya ki mwanantsi. Naam. Afikiri kaya ye mndru wa urenga ye ntsi yaendese ha namna. Naam. Ikao Wakomori ngwadjo endelea parce que ma leader wontsi pia heni mndru ngena tashi, kapvatsi ulo mtohirifu. Naam. Wa amma hu haina mndru ngena daraja ya heze ze nkuli ya djiba hau ze mbeha yafanya. Harumwa ma leader politique. Naam. Hadjuwa siya mawizani mdzima. Pvanu ndzima ye daraja ntsi ya waswili leo. Kayitsi ya ukaya rike ya mwa ila fazi ya uka mpaka SMS yatrende, mpaka mwinyi yatrende, pvanu si mashababi madjaliwa, Mwenyezi Mungu haripva bahati ya ukaya, aribuhe matso. Misomo, ngapvo wahundra ze bac, wahundra ze doctorat, ngapvo waluna ankili ndo ngwadjasoma. Sha ngwaono upvenuza matso, wa ushinda waendese yentsi, watsina o wandru wao watrende. Na mimi ngafikiri ukaya, hemba mba vision ntiti mimi nafikiri, nionao, ya ukaya, eka maudu Azali harantsi ezi iyo, iyo djo irenga mdru kao kartsumwona, kartsumfikiri, nasi ngasi nde nasi naye. Haila namna ikao o ushababi randzi ho hondani, hudja ho pvondze. Ngao mashababi kao, ngao ma capable, wa ushinda, waendese yentsi, watsina ma leader wao. Parce que e ma leader wao, malgré ukaya, wandru ngwao pvwadzima ngwao waniliao e dali, ni wandru watowe Azali. Sha wandru pia wawakaze matso. Yapvo mdjo ukaya, heno wakati Azali yadjo roha apvo, heke e maranya wamtowa, ma leader wao kono subuti, donc, e udjo urenga ye badala ushinda yendese, shababi. Wotsi msadjadja tukanda wandjiye, eka kapvatsi, ani, mndru mtsojoka uroha fa, yamba undarenge ezi namna inu, na pvo kapvatsi mwelewano, raha kapvatsi structure, kapvatsi uoni, wabo. Hopvenuza matso hangu, hopvenuza matso hangu, idjo ka wendese daula iyo, raha, ani, ngesodje, parce que iyali nifikiri yo mimi, heba maarifa ntsashi hangu, ne namna nionao zangu namna zidjao. Wanu warenge ntsi yahatru za nvuu. Mkirisha wavurizi, huo habari alo mwandoni ka bese usa jihadi, hata woka no subuti. Heba fikira ntiti yangu, parce que pvaneza hundra pvanu leo, hali ndo hata politique na politique, leo nde maranya ndo wadjuha. Sufi Jihadi, kati vumbwa Sufi Jihadi. Wende muhuu wa le jeshi, yawe kama udu, e kama udu. Azali 99, ude kore kana mama mishashi, e kana mahafu 19, 18, 17, au kasi promotion bato. Naam, naam. Azali yafanya izo aka colonel wakati wataki, harenge. Donc, sha wakati ila, ika ngodjina, hauka, ika mbaza wangalie, hapvo mahamisha shironi yo, rami rawe kapvatsi washilia wasule 45. Sha rienshi, apvo siasa rayenshi mbapvi, nde ya Djohar, nde ya Taki, ni Azali 1, ni ya Zinza hadja pvasa. Donc, haupvenuza matso, leo ka Azali haivuriza. Naam. Haila mba vision nionao, eka Azali haivuriza. Naam. Hauka hale mbele yanga, rudjo uka hale mbele ya. Hata wao ma leader wao razu ya kampa kari watrendeze, kwano subuti. Eka kadja ishililia, eka Azali kadja ishililia ezi. Emkinishi hadjo, ezo djini. Ngwa uhiyari watrendamu. Yo kasi wadjeni wahayo. Ngarambuwao, hauka wanu yentsi, owendji wahao ngwa mafoto sha ngiyo, wabengere kama wakati wa sultana. Naam. Rudjo udjuwa ukaya, wende mfaume, ngurumo. Sha ngafikiri ukaya, ngwa utafauti. Naam. Kwa shida waelewe tafauti ya raisi na mfaume. Naam. Hauka mfaume, yo urithi. Mfaume yo urithi. Sha wa raisi yo utsaulwa. Donc, eka haraya. Apvo ndapvala wa mwongozi, ngedjo utsadia. Marahaba mendji mwananyasi, pvo waripara waonesa ye fikira yaho. Ngarenga mwananyasi tswe ika waripara nge harumwa le suala Maore. Mwananyasi uripara na ndzida iho Maore. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Justo. Naam, salama tu, alhamdulillah. Sadis na deni. Alhamdulillah, ramadi sida ina Raslam. Ah, mwananyasi Raslam, nyangu dayo Mayotte urihiri harumwa zilera zinu. Nyangu masubuhi harumwa urihira bera sa karandisa pvasa i ntrini i mission. Vavo, Maore dahali za rakentsi pvanu, harumwa zimada ikwamba nde zarilisha pvanu. Ribakisha na siku mbili, na ila date kwamba wantru ndo wazikaza harumwa, lazima namba Azali alao au aconvoqué collège électoral ulawana no wasalia. Be wawe, mwananya Raslan, usona mba deni datsokao, hairi mwashite kura dana Colonel Azali, na hika, sirongoa, na hika Colonel Azali, alishi yezi alawa. Wawe harumwa ma leader wanu wontsi, usimona deni. Qui sera mieux plus que Azali? Harumwa le suala la pvili, mwananya Raslani, harumwa le suala la pvili, harumwa le suala la pvili. Selon les leaders politiques walo yapvo. Walo yapvo pia wambao ndrabo parce que rangu wakati ila hata parisa dapva, kawadjasiha, ngazidja wadja wa défendre. Du coup, mi le nonao, ye mrubidi ya utrende, politicien, uka onge Komori actuellement. Hau shababi, shababi yadjuke eka nge Komori actuellement, comme Abdallah Abdou Hassan. Wolo na djomoni. Wolo na djomona. Sha tsi nde ma politiciens, tsi tosha, tsi Said Larifou, tsi Said Larifou. Enge za, eyo wa za bratosi hata mpaka no be wale warongowa, be warongowa. Daula ya hatru. Warongowa kana dernière date yao nde le 23, le 23 novembre, na ika Azali ka répondre, kahira collège électoral, wao watsoshuka, ani rasa date kayaja. Le 23 novembre, tsi ndiyo Said Larifou yadjoko yarongowe. Bali ngodjo rongowa en distance, yo tsi mpaka rongowe hunu studio, ngodjo djuwa ke ailleurs yarongowe. Ah, ngaritsilindao basi. Eka mfano hadisi wewe namna wambao, eka Colonel Azali Assoumani kadja tshile yezi. Mkinisha wadjiri mba ndrongo, ngo amini ukana mkinisha wadjiri ndrongo. Paraît-il, wadjiri selon ne mara ya djihabilio. Ne selon ne zorona wa harumwa ze réseaux sociaux. Marahaba mwananyasi Raslani, amrenga mwananyasi mndru adjina tswe ba ya djamu, djumwa izo ikao ndo afikiri. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barza masi ukezi, ngaradi swere sana ndo ukezi. Oui, Hamidou, no Marseille. Na mwananyasi Hamidou, ehe, urenge omrongo, ndeze mada za rantsi pvanu. Harumwa wandru ikao ndo wanaona Colonel Azali Assoumani, shenda katsi ule na kume wa Komori hama ngwaona hamu ya handza wadjuwe le après Azali. Et si seulement si, ndjasoma ndizo, si seulement si, ezitso djiri zidjiri, hau zila mzandzao zimkinishiha. Zimkinishiha, Colonel Azali Assoumani, harantsi yezi haziro dingoni. Emndru ikao nde mumonao, udjoka ukakayiri rahana Colonel Azali Assoumani ndopvi. Eka maudu, Colonel Azali Assoumani kadja tshila yezi, hanyamize magunguno pvontsi ya omlindani, ili lipate lipatrane. Emkinisha wadjiri hindri harumwa entsi yahatru. Mwananyasi Hamidou. Mwenyezi Mungu naripvwene shari, handani ngatsingo tosa wadungo mpango unu. Mwenyezi Mungu naripvwene shari sha ngapvo terreur, malgré uka ngasi pvondze sha ngaridjuwao ezidjiriyo omoni mwe Komori yahatru. Apvo eka Colonel Azali Assoumani hakaza le gunguno pvontsi quelque chose pvoko karitsu na nusu ya imani ne ntsi yahahe, no wandru wahe ntsi yahahe, sha eka itsoka hakaza le gunguno pvontsi, apvo mfikiri hama wandru walo Komori, emila muri wonao, na pvadjo djiri ndrongo, pvoko kazidja paro djiri masiwani hatru. Ngwambo mkinishiha nkada, ngwambo mkinishiha nkada, hada yone na nkada. Mkini haende hata pvado djiri ndrongo ndziro, baisha wandru kwatsu subutu dzibo pareni, sha mkinishiha parce que wesa wa amfikiri hama pvesa pvarewa ye ndumari, wo waivuza leo, kange mkini hao kanga pvo mwananyasi mdzima aka prison, enda yavubwa. Wandru watsu djuwa ngenda hupvi. E maudu weka wavubwa mdzima wahao. Donc, sisi ngarikirengewo izo, sha ngaridjuwao kaya mfikiri, ulezi wahahe, Mwenyezi Mungu nadjaanlie ke ngurishiliyo, yarenge laiti, yadjoka, inu nde ntsi yahangu, ntsikiri wandru wadja wande makotsi pvanu, tsiyangamize. Mwananyasi Hamidou, iyo ndiyo mimi nifikiri. Mwananyasi Hamidou, ngwambo mkinishiha nkada hada wane na nkada hada, eka Colonel Azali Assoumani hanyamiza emagunguno pvontsi hakaza shonde manyo, hauka ngaridjuwao emakati ya mwiso yanu, arrestation zandiso fanyishiha, ye muhafidhu mzamani wahe lesiwa la Mwali, harumwa ye Azali 1, emakati rilo nayo yanu, hagamatilwa na gendarmerie ya twaifa, ani arrestation zindji ngazidjiriyo, ya, ngapvo yahibwao o gendarmerie leo, wanu kwatsudjuwadje, kutsona ka pvanu unu mwando wa ndrongo. Unu mwando wa ndrongo, parce que, sans se cacher, hein, nge mkini hao kamwadi mwana havubwa. Na siri wono wandru zahe leo wafanya video, wamba ukaya ni djo mhundra, apvo pvanyo wahanyu wasike makini, ro walo Manga, ro walo Ngazidja. Donc, apvo, ça veut dire, mkini ha ekaya o wandru zatru walo Komori kwatsu subuti wadzubo pareni, hau terori wa bunduki. Sha ipvo ko o wandru wafanyao izo wao tsi wadjeni, sha wao wa Komori. Donc, ngwadjulwao, ngwao na famille. Donc, apvo mkini hapvao wado vuba. Mwananyasi, hali hiyo. Mwananyasi Hamidou, mwananyasi Hamidou, Maître Said Larifou, makamu raisi wahe CNT, ngulindwa na discours maalum ye tarehi 3 ya novembre, tarehi 23 ya novembre kabili, ani nde mfumoraru, randzi ndo saa raru za masihu, Maître Said Larifou ngudjo rongoza le twaifa. Engolindwa hindrini harumwa madhwamana wa siasa wao, e discours, e makalima ya Maître Said Larifou. Ngolindo yake harumwa daraja hindri. Mimi tselewa ndrongo ndzima bo Badrudini, naam, randzi usiku ze voti zarewa 2019 na leo, hauna mfumoraru, tselewa ukaya, e opposition ika ugidewa, au nge gidewao ni majuriste. Naam. Nge gidewao ni mamagistrat, uka nge gidewao ni Said Larifou, nge gidewao ni Maître Mahamoudou. Ani, wao ndo wadjuwa zo wafanyao. Yarituzia sontsi pia, yaritsohelewa. Ndo ukaya pvanu, ndrongo yangamize ntsi yahatru, rangamia haku rasi hantsini, de magistrature yahatru. Hatafsiri. De mahakama yahatru, kayatsi. Apvo nge, ngarombao Mwenyezi Mungu. Naam. Haina mndru djo renge ntsi inu eka Raisi Azali hakubali, haelewa, ukaya pvanu ze ndrongo e mandat yahahe ikaza kifu. Yake mndru wa mahakama, udjo yendesa usoni. Udjo lekeze mahakama, ba isha ende maha mitsanu yadjo kahipvitsa, yatsolekeze mahakama, rikena mahakama mema. Ça, c'est une base. Apvo nge mimi, upande wahangu, koka makini hangu, après Azali, de kaya e majuriste wahatru, walo harimwa e opposition, ndzima harimwa wandru wawo, harenge yezi. Marahaba mendji mwananyasi. Ika Maître Mahamoudou airenge, au ka Larifou airenge, au ka ndo eni mndru udjuo sharia, uka objectif yahahe ya 5 ans, ngondo yalekeze sharia sha Komori, shistehilwa. Basi. Objectif yahe ya 5 ans, yani, apvo ngaridja pvanyao, objectif yahe 5 ans, ou 1 an, pvanu, voilà, pvanu. Yapvo eka ramba 5 ans, eka ramba 5 ans. Beshe mwananyasi Mndzuwani, mana ngapvo, apvo nu, eka Raisi Azali haroha, apvo ngedjo kaya harimwa she isiwa sha Ndzuwani. Marahaba mendji, marahaba mendji, bwana sisi hauka, wandru wahe washanga yamba. Mndru kahuniko aminifu unu, marahaba mendji. Ngena notion za juriste, ike objectif yahahe ngondo yalekeze e mahakama ya Komori. Marahaba mendji mwananyasi Hamidou, randzi dahiho Marseille. Ngarenga o telefoni tsenu, mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Salamu alaikum. Allô. Naam, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, ngaradhi sura sina ndo bikozi. Oh, Hassan Ahmed. Naam, mwananyasi Hassan Ahmed, madhambi ni de zarantsi pvanu, J-2. Ani, mkirishiya ribakisha na ntsu mbili na ila date ikao ndo yakaziwa no wandru ikao ndo ole kinyume na Azali. Eba, eka, mfano hadisi, ndjatsomba ndizo, eka Colonel Azali Assoumani, hashindi hane marisiza, yalona owandru walo kinyume naye, harantsi ezi, haiko wa Komori, watriya mseto Colonel Azali Assoumani, harantsi ezi, eba mndru mmonao yaukana mkinisha yake kairi mbapvi, raha na Colonel Azali ndopvi, holiho hata mpaka ndapvasa inu, owandru walo kinyume na Azali, raha kwatsina leader. Ani leadership, tsa ila uka mtrende, sha ngwatsongo amba muhimu nalawe. Iyo nde le djimbo alo nilo. Eka Colonel Azali Assoumani, hakaze magungu no pvontsi, hauka ngamdjuwa pvaho yaukana, etsika samwade, ka Colonel Azali, kena ukiri yake mdjuhu wa Saidina Ali bin Abi Twalib, yatsana mbwange mhara, kudjomba pvo kaye militaire, eka hanyamize magungu no pvontsi, hamba ukana, ngaridjo nde apvo ntsi ro tsatsaya, sha ngedjo fesa nkule. Entsi hatru mkinisha wadjiri ndrongo indrini, ezi djo djiri, e responsabilité ngedjo kaya ndo. Oui, handani yapvo, ndo tso sa wandru wadunga wo émission. Naam. Sha harumwa ze mada ikao ndo zelewa yapvo leo. Tsikandza nitafautisha mbapvi haukaya pvanu question yokaya rambe eudjo kakairi ndopvi. Pvanu karitsi harumwa voti za makandida yokaya ngarambao endopvi emwema au yendopvi emuyi. Sha inu hadisi yahe peuple nezilio. Apvo izo ndrongo tafauti na wakati wa voti radjo djwa rambe ekairi ya Budu au Saidi. Imani yapvo, e question ketsi leo, karidje rambe, harumwa transition, ani, emndru rimwona harumwa transition ndo, emndru rimwona harumwa transition. Question ikao, wa Komori, wadjuha wontsi pia, ngwashindanao, neyezi yarengwa kimvu yahao, wairenge, wakati wadjo hirenga, wadjo kantsi mezani, waonele shawiri la upvira, ili ye amani wetsahao, ida iyo, iredjeyi. Donc, yapvo question yo karipvumbo mwanadamu leo kadedjo kakairi, raha upvahanu yapvo kapvadjadja. Upvahanu yapvo raha kapvadjadja, ngapvadjo udja ka Mwenyezi Mungu apvendze, wakati wa Komori, wadjo pvosheya yezi yahao mihononi ha Azali, wakantsi la tabu ndzima, waono le shawiri, waono mwafaka. Sha yapvo harumwa muda uwo, harumwa muda uwo ukantsi la tabu ndzima, ngebidi yo entsi yendesiwa. Emndru udjoka umonao masulaha, umonao kana harimwa le pvandza lahe mahadisi yao. Hauka pvo ketsubidi yamwe mahadisi yao entsi idjende, ngebidi yo pvwake dhwamana yatrende. Emndru umonao harimwa le pvandza ilo. Harimwa wandru ikao ndo wawanao na Colonel Azali. Emndru umonao yokana, yende lazima atrendeye, yentsi hatru, yado exercer, harimwa le pvandza ilo ndo. No, pvanu ndazisa nakandza niwambiye ukaya, tsina udjuwa nihumnike dzina la mndru leo, ukaya raha karidja waswili pvahanu, eka riwaswili pvahanu, sisi ngarwana harumwa principe ndzima. Ngarandzao ye tournée 2021 nde Ndzuwani. Sha izo ndizo nandzo relewe, kama kapvatsi leadership. Kaze ndrongo zinu ziwaswili. Apvo ndo wakati wandru wadjo kudja wakentsi wahadisi, mana kwa kila swange lazimu yo, mwana Mndzuwani yarume 2021. Sha izo ndizo mwana Mndzuwani wo ngudjo kovotiwa. Izo ndizo nandzo relewe, kabla he mwana Mndzuwani wovotewa. Yapvo nge bidi Azali yalawe. Sha eka Azali halawa, iyo djo kwarenge transition ndo, parce que yapvo ketsi bidi ntsi idjende. Hauka pvo, ngarionao harumwa ze mbwana zilio apvasa inu, harumwa ze mbwana, naam. Nge udjo konese transition, ungudjo tsaulwa wakati wandru wadjo kantsi mezani, wahadisi, waone mwafaka, wamtrendeze. Sha, inu mbani wanaona ndru pia na janibu zindji, kapvana udjo buha mndru mdzima leo, yamba ndoyi, no, kena ukiri. Ngapvo wana kapvatsi tête ya uwambo. Politique, ntsi wandru wa société civile bahi, sha nde population yontsi pia. Ngapvo pvanu markabu, ketsina commandant, sha ngendao muhimu, ngarirameo muhimu rwaswili bandarini randzi. Izo ndizo wandzo wambiwa Komori. Ani, hauka ngarona ngapvo janibu zindji, wala wafukuda hunu, walanda hunu, walanda hunu, walanda hunu, o muhimu yalawe. Yapvo relewe ukana raha markabu ketsina commandant. Ngudjo raha rantsi ngele shawiri libuhe. Marahaba mendji, mwananyasi, waripara. Shawiri la Azali na wandru wa siasa. Marahaba mendji. Shawiri la Azali ne population ya Komori. Marahaba mendji, mwananyasi, waripara, ngarenga mwananyasi mndru adjina tsoiri, mwishile ze fikira zahe. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahma. Na baraza masi ngwara ndiso dasi na ndo bikozi. Abedi Marseille. Na Abedi Marseille, udungwe ze mada za rantsi pvanu, harumwa suala mada linu. Ego fikiri dje wewe, harumwa ze mada mbili za rantsi pvanu, après Azali, ye mndru mwana ndopvi, eka Azali, hasize makunguno pvontsi, hakaza shonde manyo, ego fikiri ukana mkinisha wadjiri ndini, eli djo djiri, ende pvadjo ka responsable. Marahaba mendji. Upande hangu, kasomba ngurende mwendo hata harumwa ndrongoo za transition. Sha eka rende mwendo hata harumwa upande wa transition, holio de heli le suala heli wadjanilo yapvo. Owa Komori, surtout wandru walo dingoni mwa Azali watsoandza yezi ya Azali. Ho utsaha uka kweli ngaramba ndrongoo za kweli uaminifu. No handza ridungane no wananyasi wa Ndzuwani, yukaya usudo eka rende mwendo hata rindjia ndrongoo za transition. Basi apvo wa Komori na walamuhe wamaruhe matso, wangalie hauka kaye mndru mtrendeza ngwa waili basi. Hauka uwa mndru utrendezewa wa mwando, wo Mustafa Said Cheikh, mwanadamu kawe muaminifu harumwa yentsi, mwendza watwani wahe yentsi, utsi mbabaifu wa yezi, sha yuamini hemi heze fikira zahahe uamini, upvenuza matso wahe yentsi uamini ukaya yentsi hadjwandza yende harumwa wa masulaha na uaminifu. Ika tsi Mustafa Said Cheikh, harumwa wa makandida mapolitiki walo yapvo, ngadjo ontsi pia hene mndru mwendo mbio, sha nde ze mbio zahahe, ili yake yambwa nge raisi, sha kapvatsi mndru mwendo mbio, he ili yentsi ili djo puse. Basi ika tsi Mustafa Said Cheikh ho upande wahangu. Naam, endelea. Awe wa pvili, apvo Mahmoud Wadane, parce que wo nde mndru yaka candidat 2016. Yeye yadjipanga wadja wa préparer wa vote za 2019. Yeye yamba ukaya ngu respecte Azali ukaye président wa 2016 jusqu'à 2021. Sha makandida wandru wadjine wananyao, wamtrahise haina mndru henda hata candidature. Yapvo wandru wa Mahamudu, wandru wa Said Ali Arifat hata wontsi pia. Wao ngwadjo uramba wa Komori ndrabo, wadjo uramba ndrabo, parce que haina mwanadamu djwenda hanikiwa uaminifu yapvo. Ili yendese transition, quel que soit, umo ndi arite mbihanyo, wa hatru sino Ndzuwani. Mimi ho upande wahangu wandru wawo waili, ikabidi wa Komori wareme mdzima yapvo, eka yende mwendo hata Azali henda ndzari te harumwa ndrongoo za transition, yebidi wa Komori wadjitamke watsague mndru mdzima yapvo, soit Mze Mustafa Said Cheikh, soit Mahamudu Wadane, amfikiri ko upande wahangu, wandru wawo waili ndo walo no uaminifu no wa Komori, sha makandida wadunga, o makandida wahenda watsaha uprezida, watsuhundra, wadja pvaha waritriya harumwa piège, wakati lo nu. Makandida waka wasoma ndrongoo za droit, na waono ukaya, wadanganyiwa na Azali wakuba, yo kangondo wadja harumwa piège, wakati kawo rifanya vote za 2016 hata jusqu'à 2021 djende Ndzuwani. Wandru wawo Azali hawapara wende harumwa voti, wakubali wende. Yapvo wandru wawo mimi upande wahangu wamono ka wandru wa baba haha yezi, sha tsi wandru watsahao pvadzima wahe yezi. Eka maudu mfano hadisi, parce que zingaritsongo hamba, karadjatso hamba ndizo, pvanu ngaritso hamba transition, sha ngodjokana, isho tsi ndo shila za Azali hashiri. Eka maudu Colonel Azali Assoumani, ndaye na Belou no wandru wahe, wanyamize magunguno pvontsi, wakaza shande manyo. Wamba kwa nkadahada, mdjana nkadahada. Yo ngofikiri kana mkinishi harumwa entsi yahatru. Wadjiri ndrini, eba ngu amini kana wandru wanu, wapveha ze ultimatum, ngwadjo exécuter eze menaces zahao. Eka ze menaces izo wa exécuter, wala wa répliquer, e responsabilité ya ndo? Telefoni ngere ngaona inaisha, mfikiri ukaya heli naelewa, bese woneso kaya eka Azali ende mwendo hamba katsuledjeza, heli naelewa. Endelea. Telefoni nge nde namna iyo, nde namna iyo, ezi djo djiri, responsabilité ya ndo? Katsomba Mungu Azali ende hata mwendo hata asulishe ntsi he namna iyo. Bidiyo yaelewa ko Wakomori sa wamrabiha, nge bidiyo yaledjeze yezi, hoko Wakomori sa wamrabiha ya pareze voti, yanike mwana Mndzuwani, yendese yentsi. Wamrabiha sha ndo Wakomori. Namna iyo nge bidiyo yaledjeze yezi, iwarengo mwana Mkomori, swa Mndzuwani, au Ngazidja, Mkomori yendese harumwa transition, Wakomori wamrabiha. Entsi djo redjei harumwa amani, ziredjei Ndzuwani 2022, parce que apvo kakarende harumwa 2020, harumwa transition, apvo quel que soit yezi, hwenda Ndzuwani, ngedjo enda 2022, ngadjofanya décalage. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi waripara, o wakati usa upviri, ngariustehiyo pvo wakati kao ndo wapvira, ngarinika mwananyasi mradji na umrongo yaripara randzi nda iyo Mayotte. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Na habari za masiku, radio sera sina ndo bikozi. Raslam toujours raha. Ah, Raslam, endelea. Yaani, yangu natsuke na kanda nambiya apvo. Mpango nga ule apvo hamaste. Endelea kwezi. Sha pvatsi ndje commentaire za sho fitna, ngamtsao duwa kezi commentaire za sho fitna yapvo. Endelea. Wazio dia Djibril harimwa ezi commentaire zawo. Endelea ba izo, Djibril emdru, katsa ro mpango uwo. Emdru lo ndani hahe, ulo na telefoni, wo karina ufanye commentaire, karina shida rimziye. Omuhimu, harimwa mpango, karina uka dérapage harimwa emdru djoka urongowa. Izo ndizo djo shida ricontrôler, sho walo omalahoni hawo, wandzi hawo, izo zindrwa djina karina ushindo ndjia harimwa suala malilo mwananyasi. Yapvo ngarenga mwananyasi mdru djina tswe, ulio. Yo nde rai yangu natsuka hule. Marahaba mendji, marahaba mendji. Marahaba mendji mwananyasi. Tsuka amba kana wandze ze commentaire za sho fitna. Marahaba mendji mwananyasi, Raslan nandzi nda iyo Maore. Ngarenga mwananyasi mdru djina tswe, ili rendelee no mpango. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngasi nda sina ndo bikozi. Sina, sina Abdurahman. Na mwananyasi Abdurahman, bese udungu ze madeka ndo za rantsi pvanu. Djumwa ze madabiri za rantsi pvanu. Fikira yaho mwananyasi Abdurahman, ngodjia mo namnadje, ye hawo ngo mo namnadje, ngo mesure namnadje, ngo amini, yakana mkinishiha, rwasuli harimwa daraja hindri. Oliho nde mada heli ya uzisiwa ukaya eba ndo ndiye mdru ngustahiki transition, hata wandru wadjo ufanya voti ye dhwamana zende Ndzuwani. Eka zitsodjiri zidjiri. Na rejea mwe tarehi, parce que pvanu, yo Wakomori wadjuha hawa unyezi, hususwan de diaspora, wa urambe de daula haki rangu Farantsa ta Komori. Yapvo karejea mwe tarehi, lile ya, la huwa mkao wadungu politika hata pvaha inu mdru ngono kangwa singu shawo yentsi inu hautsaha ye maslaha yentsi, neze orientation hotwama zahe yentsi ne ushababi, basa Mustafa Said Cheikh. Kastambila na ndrabo. Kadjamba ngena bateau magique, non. Katsina bateau magique, katiko djafanyilwa Komori. Sha ze mbwana za siasa, za hora nzo wakati wa mkulu ya kamnejana. Wakati wa mercenaire kwa isa balighi. Hata leo inu mbaba uwo, ngasa nge Mustafa Said Cheikh kama jeune. She mbaba ula toujours alo sur le terrain. Wala mdru ikao nge bidi rimnike wo imamu, wamba kangapvo dhwamana tazinu harumwa muda wa dharura, wende mdru ikao ngustahiki, e sharafu shinu, hauka ngaramini ukaya kudja zulu. Parce que nge Mustafa Said Cheikh haka hazulu siasa, hadjuka hangare djamaa yahe mwananya, na siasa, karina udja kasudia mdru, sha iyo ngarongoa politiki, hadjuka hangara Abu Madi Ismail, hadjuka hangara wandru wendji wa harumwa ze parti politiki zangu, Aswili, wasa ya FD, wamba wapvaha watsambalane ne siasa, yo tsikeni mba. Watsambalane sasa zila zidjavu. Na yeye habakisha, uke nge ntsi inu itso kubali yende ndro. Nge ntsi inu itso kubali yende ndro sitinia. Nina Abdurahman, ngamniko Mustafa Said Cheikh ukaya, ye imamu, harumwa wakati ikao ngapvo dharura, harumwa ntsi inu, eka kweli pvanu ye politiki ngiyo wambilana usivozi. Sha ntsumnika bâton magique, ukaya pvo ngutsungu kwadjafanye un clic de doigt, ye Komori irende magique, non. Hama wakati wa dharura, ntsaho mashilaha, na mrika wasumishe ntsi, yarona jaraza ntsi, na mwahe ntsi hata leo mashababi wala wa Mvuni, watsona hata mbahazi. Wala harumwa ntsi pia waredjei Komori, watsona hata mbahazi, na wako soma harumwa prison, wako soma harumwa tabu. Naam. Watsushi kuti wawaniya ntsi, Mustafa Said Sikalo sur le terrain. Enga pvo nde mndru wa eshe, ya bidi yake imamu harumwa wakati wa dharura, hata wakati wadjiko buhe maslaha yentsi, yende mahala nikauli ya bidi yende, ahura yende Ndzuwani, wara yende Ndzuwani, yende ntsi, hatu harumwa amani, na fikra za udjo udo djana maesha hosoni. Marahaba mendji mwananyasi Bwadjamu, harumwa ye fikra yaho ngarenga mwananyasi mndru adjina tswe, ili ridjuwe yahe fikra. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Badruddin. Naam, ngasi ndasi na ndo bikozi mwananyasi Kadhafi. Kadhafi liyo. Naam. Mwananyasi Kadhafi, udungu ze madaika ndo zilo pvanu, pvala tsidjuwa kaonde mwana, masha ntsoka handza udjamu harumwa suala hama ndalinu. E fikira yangu no namnadje mwananyasi Kadhafi, J-2, wakati bese usa ugabili, ani, shenda katsule na kume dala wa Komori wakohamba, sha hama, ngapvo balibala, hukara kartsone leadership. E uliho ndawe, ye mndru mwonao usoni, udjoka ukakairi mbapvi yakingiye mihima, badala ya Azali ndopvi, ye mndru ikao ndo mwonao ya ukana mkinishia e kazi tso udjiri zidjiri, hau izo ikao ndo mwandzao zidjiri zidjiri, Colonel Azali Assoumani haziro dingoni, no entsi itsilwa ni paha. Ngofikiri kana ndopvi harumwa masuala hama ndayinu. E kama udu Azali kadja céder, amini ya ukana kana ucéder harumwa masuala hama ndilo, yo ngaridjuwa ukana udjoka tayari shilale pvontsi, no ya garder honneur yahe. Ehe. Edjo djiri harumwa entsi ndrini, e uliho ndawe, e udjoka dhwamana, e udjo rwale jukumu la ndrongoo hama ndizo ndo bikozi. Mwananyasi Kadhafi. Mimi, haizo nakaza neshelezo wa Komori wa kihashiri. Fikira rabidi bese rido ikabili pvanu, be fikira rambe ukana eka Azali katsuroha, parce que ngami sûr mwanama Badru, Azali, yeye kana uroha, ye mbapvi ni binu mkene itswani. Ngam amini, ngam amini. Yeye namna rabidi rifikiri, uka Azali kadjaroha ridjo ufanya ndri. Halafu mimi nakaza nambe, yo nde plan rabidi rifikiri apva, parce que Azali o tshililezi kana o tshilili, yange bidi mkenyo itswani. Yo nde indji. Wala mba sabe ukana wa, darombo ngwa tsidjiri nkodo, ramfikiri ka Azali kana o tshililezi. Unaona? Halafu mimi nakaza rifikiri. Parce que pvanu hayina usiku mtsongo ishiya, leo mwisha kana mwadi mwana, ibwana inde ni. Emana zifanyao izo ndapvo kana, ngwafanyao ndrongo pvontsi dju, sisi maraiya, karitsu réagisse, ngaritsu ziduku, pvahe Azali utsona kana na ritsodunga hali inu. Eka leo pvo mwadi mwana yahibwa. Eka leo, wandru wadjipaniya, baada pvanu mfumoraru, wahibwa, wa mdzima, wahibwa ini, wadjuka changement mwanama Badru. Halafu amadeli wahamba ukana e tournante ka raha idjadja 2021. Mimi mndru nadjo mwana maswilaha, parce que tsiono wakati amba hahundru, haroha tsozi, hasibabu ukana ngufikiri, est-ce que ngamdjo shinda nilengeze dhwamana zinu, bese apvo Maître Mahamoud, wo ndo mimi nimono maswilaha, sha nge bidi si wa Komori rikeno itswani, ye plan hindri, wala tsi ndo wa Komori bahi, parce que pvanu, abo namna idjibwe. Heni no kudjuka ufanyia nge bidi yo rikane fo. Nge bidi yo hata ma wanu wa ma opposition. Parce que pvanu, etabu la tsuko beza bamba ne ma opposition, ne pvanu ntsi yahao. Amada umananya seleza, pvanu muhimu ngara tumanga Azali ya rohera. Nge rifikiri ye Mungu. Parce que pvanu izo ndapvo, karina tsodja magari ni kori dja una wao, pvanu, ngapvo wandru wapara wendji yapvo wasoma wabidi wake na raisi, inde irangamizao. Parce que wo undru msaidi ola tsudjo asoma maha mingapvi, na si 2021, wo undru mutru aundra bac, aundra msomo mwindji, hende bo bapvuni mwa msaidiye. Yapvo sisi wa Komori, litsidambo kana pvanu, ngaritsaha position, no, ngaritsaha sisi pia, parce que pvanu idjo kiri maudu, e mwana Mndzuwani yadjo koteka candidature 2021 kamwe wapvendze, yake mutru yasoma, tsi mpaka nda wao. Iyo ndiyo yabidi wa Komori wakene, parce que wa Komori, motsi mile watsu mupara bakana. Ama ninga tsashiya opposition, intsi, tsi opposition. Ili hatru sontsi pia, mwanama Badru. Ngono. Halafu inu inandzo nambe kana si wa Komori na rike hashiri, rifikiri, Azali eka kadjaroha ngaridjoka ufanya. Iyo ndiyo inandzo ni mkene itswa. Wala, uonesa indrongo ya ukana eka chef d'état-major harenge, Yusufa Djihadi. Yapvo nda ila wanu Komori kwamba kana utrangani uridi wa fumbu. Parce que apvo Azali asoroha haridi anika mwanahe. Yapvo wo msiba mhuu. Yapvo narifikirie plan, izo wo wafikiriyo, nizo rifikiriyo, parce que imagine ina siku watsuko fanya tena mwadi mwana hiba, ola hiba, apvo kwa yo watsuko tembeya na mwalo hunu, ngoro ngapvo warendelize. Iyo ndo kwabidi rifikira, eka Azali kadjaroha, eka ridjoka ufanya, iyo ndo kwabidi rifikiri, e mana sifikiri ka Azali kweli ngudjoka uroha. Iyo kana uroha amani, mbapvi ni mwambiyoni. Marahaba mendji. Ndo nakandza tekeleza mwana Mabadru, rifikiri le swala la utowa Azali, parce que muniko espoir indji ka Azali, kana utshililie yezi. Embu utshililie yezi, beli ngudjo kofanya. Ye mndru yamba kana nge bidiyo, wandru wa Marahaba mendji, marahaba mendji. Marahaba mendji mwananyasi Kadhafi, pvo wanesa e fikira yaho. O muda usa ukaza mwanama Kadhafi ngodjuwe procédure yaha o mpango. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Naam, ngaradisho ya sana ndo bikwezi. Ngaradisho ya sana ndo bikwezi. Allô? Naam, ngasi nda sana ndo bikwezi. Ewa, Hamid Mohamed Dhafiri, Hussein Marseille. Naam, Hamid Mohamed Dhafiri, urinike fikira yaho, djumwa ye mada ikao ndo yarantsi pvanu. Ewa, wami nakotsa ndrongo mkabala, zintrongo nazikia vavo depuis tout à l'heure. Zikia ntrongo nyingi amba zinishoke. Parmi zintrongo zanishoke, wa mwananya aira vavo, arongoa amba ilazimu mfanyishe transition, à peu près 4 ans, ilazimu ifanyishe 4 ans. Be ajirectifier. Vale arongoa amba e transition, lazima ni sikia na mtru wangina aira vavo. Arongoa amba ilazimu ani Wadani na Mustafa Said Cheikh, da lazimu arenge mamlaka. Harumwa transition, hata zivote ziregezwa Ndzuani. Harumwa transition. Wami sidjipoze ya suala. Est-ce que ituru ini ya Wandzuani au ini ya Wangazidja? Mais avant ya ndra Ndzuani, lazima ndo wake vote. Vavo, samahani mwanama. Be avant ya ndra Ndzuani, lazima ndo wake vote. Avant ya ndra Ndzuani, lazima ndo wake vote. Ya Wandzuani au ya Ngazidja? 2020. Sisi ya vavo, wantru waka wende Lyon. Si je me rappelle bien, il y a un an, wantru wende Lyon, wandra waonana Lyon. Manya, narisilawe, manya, manya, narisilawe harumwa e débat, narisilawe harumwa e débat. Wafanya sharti amba, harumwa e sharti yo, Wangazidja warenge mamlaka pendant 4 ans, wafanye ne sharti yawo yo. Narivulishiye, narivulishiye, manya, narivulishiye, naribakishe. Au yani ya Wandzuani na wa Mwali. Karisiti harumwa politiki. Maana ndrongo yo, aha, tsi de halo, tsi de halo, manya, naribaki harumwa ezitrongo, narivulishiye. Narivulishiye, manya. Na wanyu Wangazidja de mwendrao na fikira za uséparatisme. Manya naribakisha harumwa emada, neka rikubaliana. Neka ribakisha harumwa emada, vavo amabese. Waiharaya, zitrongo musifanyao, après mdja mwa qualifier Wandzuani ma séparatistes, alors narongowe, narongowe ntro manya. Manya, narongowe fete, ba wiki ya ntrongo zarongolwa vani, kusite polémique harumwa zintrongo. Wantru warongoa amba, neka pvo nde pvofanyilwa sharti, kapvofanyilwa sharti Lyon, amba vale, Wangazidja, harumwa zimbwana zilio vani, mbwana zisendra amba Azali alawe 2021, e sharti yo, narengeze fa zitrongo. Harumwa zitrongo, wawe harumwa emada ilio vani, wawe harumwa emada rilisha vani. Vani kamwe rikantsi harumwa suala la 2021. 2021, risirongoa ntrongo za 2021, harumwa eturu ya Ndzuani. Vavo wantru pia tsi sawasawa. Djapvo yekana pvo Wandzuani, warongoa amba, walo na Azali amba mpaka 2030. Vavo kararongoa amba wao Wangazidja, au wao ntrini. Ndzuani pvo wantru warongoa. Wawe usirongoa tu. Ilazimu Wandzuani ndo wakene transition yawo. Transition ketso jwa. Aha, narivulishiye. Narongowe. Mdje mfanye transition ya 4 ans. Au mdje mfanye transition ya Mustafa Said Cheikh. Kwa ika warongola transition. Transition ya Wadani Mahamudu. Au mfanye na Wandzuani tu mfanye mba Ikomori. Manya narongowe fete zintrongo, labda wakwelewa. Labda kwelewa. Utso karadhi nawe. Wa Mwali tsi malaba, wala Ndzuani tsi malaba. Kedi ani mwafanya tawa Maore wadjivura na wanyi. Narongowe fete, narongowe fete. Wadjivura masiwa yo manne. Naribakishe fete. Wadjivura sababu ya zifeli zini. Babo, lazima vulisha harumwa hadisi, vulisha harumwa hadisi fete. Vavo wakati, vavo kwelewa hadisi, be wantru warongoa amba harumwa eturu iyo, harumwa le 23, lazima nipvake transition, ntsi ketso jwa djendresa, pare zivote zifanyilwa, ziwaswili Ndzuani. Transition lazima mwendese transition yawo, mantini mudjitia harumwa hari. Ba vavo neka Mwenge turu yanyu, Azali da yendese, ende turu yanyu. E Ngazidja. E transition, kwarongoa amba Ngazidja. Kwarongoa amba Ngazidja, rwambilwa amba transition ya opposition. Pvo utsodjuwa proposer mndru. Aha. Parce que Ngazidja vavo. Aha, kitsudjuwa, mana. Basi vavo usona. Vavo usona amba transition, Ndzuwani aendesa hata muda ntrini afanye vote. Marahaba, nakosa numete na alerte tu basi, sisi na madisi. Ah, ele za fete, ele za fete, kutsodjuwa meta alerte bila kwa ele za fete zintrongo. Wawe e transition iyo, usifikiri amba mndru akona, atsoka na transition iyo, lazima nafanya hata wakati, muda ntrini, pvo apare zivote. Ah, vusha mwana ya Badrudi, namna kojo discuter. Ah, vavo mndru kahiri. Vavo mndru kahiri, neka. Non, non, vavo tsi nde halo, vavo. Tsi nde halo. Tsi nde halo, mnyawe. Tsi nde halo. Tsi nde halo. Ka lazima naka halo. Neka mndru. Yo, neka nde halo mndru kahiri. Neka nde halo, neka nde halo. Neka nde halo vavo mndru kahiri. Neka nde halo vavo mndru kahiri. Neka nde halo vavo mndru kahiri. Au kana neka mndru ahiri, arongoa ntrongo zahe, mndru buliwa, mndru arepondewa. Be neka urongoa amba kusina mahadisi. Vavo c'est pas la peine mndru ahire, mana vavo mndru ahira mndru adjeleza. Vavo nde halo, vavo kumwema. Ah, mwananyasi uripara, salamu alaikum, ngamdjo nisamihi, haukana tsikandza nimrame na l'ordre, haukana bese ye mze yadja pvanu, dakika ndzima, dakika, ye mze yadja pvanu bese habala fikira zahe zindrwadjina, za hudja yaeleze fikira ikao katsudungana ne zambwao pvanu, sha bese mkinisha, haukana ndale mafiltre wapvehwa, eka leo mndru hadja, ngwambo, ngwandzo yarongowe mahadisi, yarongowe, ili yatsidjibulwa, hau yatsieleze le pourquoi, yapvo iyo mndru kapara haukana pvanu, wandru wa dingoni wodjo koma rengweni, na wodjo urongowa, baishi wakati wa kurongowa, woko wa bambu, sha muhimu yodjo koma rengweni. Ye ndjema nde ka eka mndru harongowa, mndru linda, zila mndru yahamba, djapvo kana ngarishiyao pvanu, yaukana, owandru wafanyao ze proposition, haina mndru ulo pvanu, nge harumwa proposition, yaukana nde ya lazimu, ye leadership. Sha inge djo kiri pvahe, yambe mndru adjina, eka leo uramba transition, sha pvo nge fanya transition, ili redjeze ye ezi harumwa le swala Ndzuwani, haukana izo nde ze mbio, wandru wendao. Yapvo leo huka, wadje pvandjiye, karina ushindo rizia, mndru atsambe izo yandzao, parce que eze ankili neze fikira pia zo tsi sawa, sha na mndru bese ngono namna ikao nde yano masala. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam. Naam, ngasi ndasi na ndo kwezi. Ah, ngasina Sagafu. Na mwananyasi Sagafu, ngodja mwodja harumwa ze mada mbili za rihantsi pvanu, ye fikira yaho nizo wonao. Yeyo. Naam. Naam. Endelea mwananyasi, utsishiliye internet. Yeno kantsishiya. Utsishiliye internet, dunge telefoni baye mwananyasi Sagafu. We. Harumwa fikira yinu, harumwa ze mada za rihantsi pvanu, mwananyasi Sagafu, ngofikiri namnadje, hulawana neze mada mbili za rihantsi pvanu, ye mndru ikao ndo mwonao maslaha, bandi ya Azali, ye mndru ikao ndo mwonao kana mkinishiha, eka mkinishiha, watso djiri ndrongo ye ezi, itsililiwa no walo niyo leo, harumwa ndrongo za transition, ili yatrendeye e transition iyo, au préparer ze voti za Ndzuwani, mndru mwonao ndopvi, eka maudu Colonel Azali Assoumani, kadja tsila ye ezi. Hakazele gumu no pvontsi. Yemkinishiha wadjiri ndrongo ndri na harumwa entsi yahatru, ezi djo djiri responsabilité ngo irihondo. Mimi mwana wa Badrudini tsikandza amba nisubirise, niwasubirishe wananyasi wa Shindzuwani amba wake tranquille, walishe le fidjo ne harara. Mana ze mbio wandru wendao, wandru wasenda mbio, amba wandru watapiliye ye Ndzuwani, ipare haki yayo. Donc après, wananyasi walona harara, warongwao makalima yalona harara na wadjikalme. Ngasi harumwa suala la transition, eka Azali amba atsiliye yezi. No wandru ikao amba walona harara amba waye katsopuliye yezi, katsopuliya, atsoipuliye yezi, hasalama salimina. Naam. Be Azali ngu teste, wandru ikao amba yalauze, ne hawa heli djao hosoni horendao, trongo za manga. Trongo za manga. Donc, après, trongo toka manga. Emba vindjo rongowa, embe ya ladhimu, yanikiwa, ye transition, yayendese mwana Mkomori, naam, yapvitse ze voti muda wa mezi miraru, pas plus, mezi miraru. Yanike mwananyasi Mndzuwani. Apvo wo mwananyasi wa dani, mana wo nde mndru lono aminifu wahe confiance, yahe ze ndrongo yo zahe, ma opposition, ukaya lazimu yarenge yezi iyo, yarenge transition iyo, yaendese pas plus de 3 mois. Izo wananyasi wa Ndzuwani watsidjokana harara, mauri mndru yorongowa ka Mngazidja, iyo kena udjo kiri Mndzuwani yakene transition, irudi tsena yanikiwa o raisi wa daula ya Komori, ilazimu, eka Azali halawa. Pvanikiwa mwana Mkomori hama uri Azali pvo yatsohandza yendese ze voti, wakati iyo wananyasi wa Ndzuwani wastakabalishiwe haki yawo. Zila ndizo nakandza nimramene, mze pvala nimramene à la raison, sha hamba ukana katsandza adjibulwa, apvo nge rone masula ya ukana na zingare she gozi sha nvuu yalo nisho, yaambe sha pvanu, ngariamini ya ukana ye mandat ya Wandzuwani nge bidi yandise le 26 mai 2021, eka le beshe langu lo djema. Yapvo nda Wandzuwani, waka ubidi haina zidjoka ukaya, ziwahundre. Ani, yapvo bese leo, izo ndizo sisi ronao. Ehe, ezinu, eka maudu Colonel Azali Assoumani kadja shiliya yezi. Mkirisha wa djini. Non, non, shiliya yezi ngudjishiliya, pourquoi pas tsodjishiliya, no yo haki. Pvanu Azali wo rika hunu, rende mbio hata Azali, Azali no, karidjaka no kaya wandru pvani yadjo raswilisha, pvanu karitsumiya nga Azali, Azali dzina mitsudje, no. Ngariyengo twabiya, hama ndo kwa hama nda izo zahusu ye mwananyasi, Mwamadi mwana, shababi hama nda asi, tswambwa hapvubwa, katsudjulwa mbapvani ya heza, ya teroho. Donc, pvwa Mbeni, wadaze, walale pvahanu wasiuhe, ze ndrongoo izo karitsuzona maslaha. Pourquoi pas Mbeni watso intervenir ze ndrongoo zinu, wadjuo mahala ni Mwadi mwana yapvelewa. Marahaba mendji, mwananyasi, wakati wadani. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi, ze dakika ntsanu zaho zisa, zisa, rika harimwa wadjibu ya urenga omrongoo, rinike mndru mndru adja, kwa ndrongoo wendji ndo ndo ndo, wa upara harimwa ompango watru. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Allô? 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 E mwananyasi kutsurishiya, na apvo ngarishao mahadisi yatsulazimu rishiye, yapvo rika wadjibu renge omrongoo, rinike mwananyasi mndru adjina ikao ngudjo para pvanu, ngapvo wananyasi ikao ngwatsongo upara, wadungu, wadiwaza kabla ngwao en direct. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Allô? Naam, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngarihadisi na ndo because. Ngarihadisi na Amir Ahmed Toulouse, mwana ma Badrudin. Naam, Amir Ahmed na nguda Toulouse. Harimwa zimada ikao amba ndezarilisha pvanu mwananya Amir Ahmed. Usifikirishe je harimwa zimada ikao amba ndezarilisha pvanu. Ribakisha na siku mbili. Na muda ikao amba wanyi mtru walio kinyume na Azali wambayo. Basi na ika Azali mfano hadisi. Ashindri hajeledza yezi, wafikiri amba deni, ya lazima ni atrende transition iyo, au mtru umumwona ukwamba atsoka hairi mwashite kura dana Azali, pare ye turi ya Ndzuwani irege harimwa 2021. Basi na ika Azali kajeledza yezi, wao usifikiri mwananya Amir Ahmed amba zitso hidjiro ntrini harimwa intsi yatru. Ndo kamba mwana ma Badrudin. Naam. Unu unafiki nde ma opposition vinga pvani. Rongowa kweli. Usinelewa ya hadisi. Ah, rasa tsaelewa mana rasa kwa rongowa. Rongowa tu nde kweli ntsuelewa. Rongowa amba ini unafiki nde ma opposition vinga pvani minu humu ma mtru ule arongola ma maître ela. Aha, rongowa wawe. Amba wende afanye sharia ya muhentsi Ali. Leo basi djamba, ashidjo hutubiya twaifa le 23, na lifishe unafiki, be watru wa Ndzuwani rimwelewa. Ça fait que unu ukumbi wa Shingazidja. Pvapvo watru wa Ndzuwani ramakini. Ramakini amba iboni ini tezana Wangazidja, tu be watru ramakini. Hauka amba unu unafiki, kapvatsi Mngazidja adailiya o Ndzuwani. Yo tasuku, watru rahashiri politiki ya Shingazidja. Ça fait que ba nawe Mohamed Zouafir ule, ile nde ziko leaders rongowa pvale. Kapvatsi yo impossible, harumwa système politique ya Shikomori, uparwa na Mngazidja adailiye turi ya Wandzuwani. Hauka amba Azali unu aliyo leo, pvatsi watru mrema, mana amba atsidja abuwa antenne ya affaires étrangères Ndzuwani, pvo watru tsikia baadhwi ya wananyasi mkufuru. Ça fait que harumwa Komori, Komori, iko ndo wa Komori, mtru aitsa washangiliya wo Ndzuwani, mlishe mafiki, ma opposition, minhumu, wani Maître Laarifu, waka harumwa zivote. Ma opposition wo wengi, ma opposition wo wengi, wa ma opposition walidjuwa, ikamba wo Wandzuwani, wa harumwa zimbwana zini, pvwa Wandzuwani, wa harumwa zimbwana zini, pvwa Wandzuwani, ikamba wana Azali, wasimenya ituri ya Ndzuwani, mana ntsunarongoa halilo mana kwa eleza fete, eleza fete zintrongo. No, vulishiya basi. Eleza fete zintrongo. Lazima Maître Laarifu makati akofanya sharia i assises nationales, yakasongesa ende candidat 2019, imataye yakozia delini. Ni yakozia de 2024. Warongoa amba 2021, ezi itsorenga Ndzuwani, harumwa ze kampanyi za, yakarongoa amba 2021. No, Maître Laarifu sharia yahe ni yaifanya, mana wele airédigé, wele aka porte-parole, we Stéphane. Yo tsi nde vavo rilio, wawe yaho fikira ntrini, karisi harumwa Maître Laarifu. Fiki wene groupe yahe. Malishe na fiki. Basi warongoa zikwenu. Rahashiri na mrahamu, utsautezana wa Ngazidja. Basi rongoa, rongoa zikwenu, rongoa zikwenu za Wandzuwani rena. Ikomori yatoka yende ngule, bebe système ya ma autorité ya Ngazidja wa Ivinga. Basi rongoa zikweli. Rongoa zikweli, rongoa zikweli, harumwa o ukweli wa ma autorité wa Ndzuwani. Basi urambiye système. Aha, vavo. Yani, rifanya ce qu'on appelle réserve. Basi namrongowe zikweli, wa urongoa zikweli ze ma autorité wa Ndzuwani, mana usirongoa amba ma autorité wa Ngazidja wasirongoa unafiki. Basi wa ukweli we ma autorité wa Ndzuwani ntrini, programme ya ma autorité wa Ndzuwani ntrini. Confédération, haini isiwa idjike. Yele yasongesa hata Wangazidja, ya Wangazidja, wadja mutrompe Sambi, Sambi adjale na kondre Ndzuwani. Yo Sambi. Mana kapvatsi mdru mlaumu mnyawe. Kakula isiwa ikana autonomie yawo. Leo, ma autorité wa Ngazidja tsena wadja paramba, wandru wanafiki, Azali ana baadhi ya réalisation azifanyao. Harumwa, yo pare, harumwa yo investissement, harumwa, vulishiya. Ewa, watoto watru waisha masoni, mana wandru wanafiki, vale, wandru wanayi, nde vulishiya. Ya indépendance, watru nde wao. Watru wasi justice. Kapvatsi mi lapitali, kapvatsi msomo. Watru wani Azali adja wapara pvani, Azali kashandji rien, watru nde wao wao. Be vale, be vulishiya, be vulishiya, no wambi harumwa ye autonomie yakaya. Badrudini, na rieleze na fete Azali watru adja wapara mahakama, watru adja wapara harumwa unono, watru adja wapara la douane, watru adja wapara service des impôts, watru adja wapara affaires étrangères, aéroport, nde wao wao wao. Be vulishiya. Be vulishiya. Be lisha nuhambe zikweli. Lisha nuhambe zikweli. E lisha nuhambe zikweli. Lisha nuhambe zikweli. Lisha nuhambe. Be lisha nuhambe zikweli. Lisha nuhambe zikweli. Be lisha nuhambe zikweli. Hassan Hamadi, Maître Laarifu, rabo wasuduka, wanaode wa joruma. Be lisha nuhambe zikweli, mana ye autonomie ya Ndzuwani, yaitwa tsi mwana Mngazidja, autonomie ya zisiwa, yaitwa mwana Mndzuwani. Hauka Sambi, nde yadja towa ma président wa ili, Sambi nde yatowa amba kakotsaha, wakotsaha raisi yake umoja, wo Mndzuwani, Sambi nde yadja ka remettre ntrongo zinu. Wala tsi Wangazidja mana nde yakana commande. Ye nde yakana commande. Tsi Wangazidja nde wanyu Wandzuwani nde yakana commande, haukana affaires étrangères ikana Mndzuwani, e directeur de cabinet ikana Mndzuwani, président ikana Mndzuwani. Manya nisirenga mnya wangina tswanu, mana kutsikubali wadjibu masuala, neka mtru ahiri, mtru kubali ze erreur zahe, utsodjo ukana position yaho urongowe mba, wawe usi aidi, mana harumwa démocratie, usilinda yaho tour 2030, wawe Mndzuwani, usilinda yaho tour 2030, c'est votre droit, c'est votre, amba utsodjo udjangaji harumwa ye engagement iyo, be pvo wanadjau, wantru ikamba, wo wasifikiri ntrongo zangina. Vavo leo nika leo, mtru nakubali ze erreur zahe, haukana nyangu Wandzuwani, udja Wangazidja, wadja Mwali, no Wamaore, ra harumwa suala la Shikomori. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, habari za masiku, ngasi nda sina ndo bikwezi. Monsieur Abdallah. Naam, Monsieur Abdallah, abese wiki yao mouvement ulio vani, amba ntrongo zingilana swafi, usuona kamwe be, riseseye, ri ntrini, Mwanya Abdallah, usiki za intervention zilo vani, kakula mtru asonesa yahe fikira. Wawe yaho onesa yaho fikira ntrini, harumwa suala mauri delini, harumwa zimada mbili kamba de zarilisha pvanu. Manya. Shukran, watukufu, assalamu. Utsoedza mwashite kuliji, manya Abdallah, mana dji la ntsini, utsoedza mwashite kuliji. Naam, tsirongoa watukufu, amba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Oui, Badru, ntsuambia trongo moja tu, kabla ya mahadisi ya rongoleshezia pia wapvo tsirangia msomo, ile tsidjidjisa, tsirangia ntsuudjisa na wawe amba est-ce que suala la leo lini, kalitsotia mushkili, ula wana pvanta meso, amba pvo wantru waritewe mana, uri madzari si détail kama amba, rina mtru, lazima ne rumvele ya mwe transition. Est-ce que Mustafa Said Sheikh na wantru wangina warongolowa uka, kotsoka na problème meso? Kotsoka na problème, mana o maranya kakula mtru, mswamini problème. Ya pvili ntsu na nesi djane kausonki amba, ye retour, neka pvo mtru alaguwao, retour, wa muveli ya retour, kaisi ya fete, madzari se ilo mabora, se studio, kaisi, itungo pia kazisi. Endelea, Abdallah, endelea. Pvo nakurega tu na nisi djamba retour kaisi ya fete dera wantru hirao wa murege mba usijibu, mtru kasikia fete ya masulwani yaho, kaisi ya fete ya raru, usilishe mtru aja rongoa amba mtru fulani mnafiki, au mtru fulani au jesi, kaisi toa mavuna mema. Mtru asoja wamba pvala accusé shisiwa na wantru katlagwa shisiwa. Parce que je, nde mana nakotsaha no interpeller, nde mana nakotsaha no interpeller, harumwa zintrongo zile, amba nisiwapve nafasi, walagwa ne zintrongo wandzao, wavitsi message yao, na pvale wana ntrongo zao zangina. C'est pour ça nako insister. Nde mana nako insister. Kwamba si atlagwa shisiwa, na wasika, wa sujet wa zinga volo sujet ya shisiwa. Donc la voix de inti complètement. Inti complètement. Endelea manya Abdallah, apare rendelea. Shisiwa zahe na fanye video yahe, live yahe, aila fait sur Facebook, on fait para wa na kutana na nisize kwa. Naam. Yo nde, shukran kwa hayo. Ok, marahaba manya Abdallah, pvo wanesa fikira za. Manya Suripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ngasi ndasi na ndo bikozi. Kanyina mradaba Swalihi Montreuil, Papa Chenko. Papa Chenko, mradaba Swalihi Montreuil, harumwa ze mada za rantsi pvanu, upande wangu djamu namnaje? Endelea. Samahani, e mada ya rantsi pvanu usiku wa leo, ngandzo rabila neza kwezi. Ekaya ye turu ramba ukaya yo ya Ndzuwani, nge lazimu rikubaliana ritsahe, pvatsahwa ye dhwamana, awe mndru mduhazi, ramkubali ukaye mndru mduhazi, ulo makini, Mndzuwani, yanikiwa e dhwamana yaho mpango wa heze voti. Haukaya, ye namna iyo heli relewao, montsi ngedjo towa mushkili. Mbili, eka pvatsendo henda pvandjiye na susi waheye, e maha yaheze, e maha yahe, ye ndini ya Ndzuwani, sha uwo Mndzuwani nde ulo harumwa e place. Na pvanu leo narelewana ndrongoo, haukaya, leo ngami tabu ya mndru mshe. Ngotsogambo kasta benge mwana moya tsonga mndru mshe. Riparisa wana mndru mshe. Kutsorudi hwambo kayi lazimu nimbizwa naye, nivise wakati, ngeridje rifa wakati hendo, nange waya djenga re mndru mshe. Sha, sawa ne tournante. Sha ngapvo suala djindru djina, ngapvo suala djindru djina, Wandzuwani ye tour yahawo mpaka de le 21, de le 26 mai. Eka mfano hadisi, pvanu ne zintsu zidjao, mfano hadisi, Colonel Azali Assoumani haro harumwa yezi, hatolwa no Wakomori. Yapvo nge bidi yo yezi yende Ndzuwani kabla le 26 mai. Ketsu lazimu, wake Mngazidja arenge yezi ya préparer ze voti, le 26 mai, wake mwana Mndzuwani. Kapvatsi umakinifu. Haukaya ye maha mili yakaya bakisha rakaura ze voti, rikaura voti, ili ri compléter ye mandat yahe Mngazidja. Apvaha yinu ibakisha mezi mingapvi na hwendelea harumwa e tour ya kwanza. Pvandjiya namna ikao nge lazimu rehentsi mndru ili yendese ze voti zinu, au yapange ze voti zinu, na rikubaliana pvatsina tabu, pvehantsi wa Mndzuwani. Sha pvala wa mndru mduhazi wahe Ndzuwani ikao nge makini, haukaya, wa makini yao kaya ze voti zinu kwadjo zendesa pvatsina tabu, Yende seze voti zinu. Sha pvala, yapvo bese tonton, yapvo rakudjaelewa. Apvo problème iyo wabakishiya wao. Yapvo tonton kartsuelewana. Yorenga Mngazidja au Mwali, rimnike, coalition inu yendeleye, maudu yadjo dili taarifa difficulté, ukana sanga ngaridjula nao. Yapvo raha tonton kartsuelewana. Yapvo raha tonton kartsuelewana. Kamtsuwani hahara hudjushiya. Sha iyo nde manda yahawo. Yapvo raha tonton kartsuelewana, uka juzi eze voti zinu, baadhwi ya Wandzuwani wamba ukana izo katsina shuhuli nizo, izo voti za Wangazidja, sisi ngarendao 2021. Omuhimu wahatru, le 26 mai 2021, mwana Mndzuwani yatawaliye Komori. Yapvo leo inu pvao, hoka leo djo renge e manda ya Ngazidja yabakisha mezi fulani, wambe ngwendesao, eba eka leo e transition, pvanu transition yondeswa no wandru wendji, nda wanu wafanyao, pvanu hata ngama leader, ngama leadership, Wandzuwani, wala harumwa opposition, hoka leo pvwadje, mwana Mngazidja yatimizi ye manda ya Ngazidja, omuhimu 2021, le 26 mai, wake mwana Mndzuwani, harumwa ye yezi. Wengo aidi fikira madiyo. Oui, pvanu haki, sheka ngapvo confiance, na kapvatsi confiance yahe ze ndrongoo zinu, ukaya ritawalishe mndru wa kaya, apvo kapvatsi confiance, sheka mezi 6, awe mezi 5 ikao ibakisha, harumwa ye 2021, na mkera ndu ritsonei ndjisi masiwa marwa djine, rinike mndru Mndzuwani yende ze transition yinu, ili yatarishe ze voti za Ndzuwani, sharti ya mindji, ili yonde le ayayi hangu. Marahaba mendji mze watru mrada Biswali, ngarenga mwananyasi mradi natsoirishe windji wa fikira. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Namba za masiwa, sida sina ndo bikozi. Mohamed Paris. Na Mohamed Paris. E fikira yaho djumwa zi madeka ndo zerantsi pvanu? Mimi, oba nakandzani wase le question la mwando lahe transition, ndiyo kaya ha ukweli, wananyasi wa Ndzuwani, ndo kaya e transition, ikena Mngazidja, yatsahe ze voti za Ndzuwani. Na wananyasi wa Ndzuwani waelewe ha ukaya Azali wo Mngazidja, no wandru watrendeya, no wandru wahima. Retso hima sina wasi wa Ngazidja ukaya e turu yende Ndzuwani. Yapvo kaidjadjo dja ukaya e transition idja, Ndzuwani wambe Mngazidja, ayi Ngazidja wambe e Mngazidja hakantsi, karitso niko wananyasi wa Ndzuwani. Yapvo si wadjo kaya ngwasa ngofikira uka koni wandzo wa Ndzuwani, ngasi djati ukaya si wa Ngazidja ridjo urenge turu, ripvehe toujours ike Ngazidja. Na wake makini, basi si rihime riwane. Mbwana, ya uka Azali, yaredjeze turu ya Ndzuwani. Halafu upande wahe, ye mndru yadjo trenda ye transition, mi ngamina wandru waili, ngamina député Ali Mhadji, ha ukaya uwo, kadja babe hayi hahaezi, ha uka hakada ina Azali, hadjo djuwa kentsi harimwa ezi. No hamturuku, hamlawa, ha ukaya ngwambweze kweli, ha uka mi tsi myeshe uka Ali Mhadji, yakandza uka Azali ya change. Sha Azali nde wandzo kaya, wake harimwa le kumbi walo danganya ze mali, no Sha pvanu bese ri ndjaro. Nde président wahe mashababi ya daula ya haki. Abdallah, Abdou Hassane, ele dzina lidjulwao Abdallah Agwa. Sha pvanu bese ri ndjia harumwa msetu, harumwa ndrongo. Sha pvanu, ngaritsungu kwa transition. Pvanu, ngarona bese wandru wendji ngo babu hao. Sha pvanu Colonel Azali Assoumani, yo tsi ndo hali yo katsula za, ani zo katsula za hashiri. Wahapata, patana ndaye no wandru wahe. Wakaze magungu no pvontsi, Belu no wandru wahe. Ngwalinda wandru walo no tsongo babuha. Pvanu ngamwamini ukana pvanu, ngaritsungo shinda na bure, ngamwamini uka pvanu zindrongo zidjoka waswili, Colonel Azali Assoumani, wo mpaka bese le dernier souffle, bese mpaka ye cartouche ya mwiso ihisa, izo tsi ndizo, izo ndizo yarambiya ndaye no wandru wahe. Eka pvanu kadjarantsi. Pvanu emahiyorero yanu, mkinishiha ya zana ndrongo. Bahi mimi, hama ndizo ngamparao wananyasi wahe masiwa yontsi pia. Hama ndo wandru wadjeleza we yapvo kaya Wangazidja wamba ndrabo, au Wandzuwani, au fulani wamba ndrabo, Wandzuwani no Wamwali rike nkonyo ndzima, ha ukaya Azali, ye katsutseha na mndru. Izo kweli, Azali katsutseha na mndru, yo nde mana rogoze nofanya recrutement ili yarekeze embawa ya hifadhwi ya kijeshi, ili idje imwe ntsi yapvo. Yapvo wandru wadjo wambe opposition, wala wanafiki, Komori, Ngazidja wala wanafiki, bahi na wadje, wadje rihime pvadzima, sino, No wandru piya rihime ritowe Azali. Hauka Azali ngudjwandza yese yende. Yapvo wali ngokantsi wamba opposition djau na daula ya djau na djau na djau. Na wadje rihime konyo moja, hauka Azali ngudjwandza yarware yende. Rikentsi harimwa emidji, rike harimwa emidji yahatru ne mabavu yahatru, Azali kana ushinda. Arekurite jeshi hata, sha kana ushinda. Marahaba mendji. Yokaya utsona Mbeni juzi wa usumi, wa usemiri ila, ikapva le Mbadjini pvatsoka mahala, Ndzuwani mahala hula rutsi mpaka ike ndeni mdji. Marahaba mendji. Wa Azali adjo kaelewa. Marahaba mendji mwananyasi. Marahaba mendji. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi, waeleza ye fikira yaho wakati mwendao no kuba katiranikiwa nde mana ikao ngasi harimwa wadjibu ya udorenga aharaka mbapvi wananyasi ikao ndo wariparao ili ridjo ushinda ranyise wo mkate harimwa suala hama ndalinu. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na, mshindi mdji wa iyo. Na, barza nasi un tonton, wandru wendji wakahulinda, tonton, nga wandru wahi washangaya, mba BBC harimwa suala hama ndalinu. Wala lazima rudwe ishili, hapvo wanadamu, wauka, wanadamu wena mdru yeo pvendza renge msomo. Naam. Huishiya tonton ezambisha pvanu harimwa e madari hantsi pvanu, huishiya namna wandru watsakatsao harimwa suala hama ndalinu, linu suala libagusa wandru wendji. Upande waho tonton. Linu suala litabisho wandru wendji litsahao na uaminifu. Yapvo, toujours na ngodjo kaya harumwa ze ndrongoo zinu, haina mbi wandru wendao, sha toujours pvala ngapvo wadjo zandza, ngapvo watsodjo zandza. Enge apvo mfano hande mwendo. Uwo harumwa ze ndrongoo zinu rifanyao zinu pia, kushiya mrika hata mna tabu, mtsodjituliza uka iyo nde namna iyo. Harumwa dunia pia, hau harumwa midji, toujours pvotso buho wadjiriwa, na fikira ilo ndjema, no watao ze hila. Naam, endelea. Na wanu pia ngariwatsahao, engonelewa. Ngarelewa, tonton, ngarelewa. Enge apvo mbuka ndo tahirisha, harumwa e dunia pia, no wandru ikao wahimi haurisaidia, washindi waile woka, au niveau yaho uaminifu unu, utsaha waswili Ndzuwani. Sha, o wandru wadjusa, enga ya mwando, ndo wangazidja, ondela iho, ngonelewa. Ngarelewa, tonton, ngarelewa. Apvo, eka wono kanga wandru wadjo djihafilisha na indrini indrini, pvanu, toujours pvanu harumwa ezinu iliyo, ngiyo na wandru tsena. Il faut wandru wawadwebe wawatemna trouble na mrabusha, sha holiho e dunia, hau wanadamu wadunga uza ndrongoo zinu. Naam. Ngwashindo welewa uka mndru hama ndola, ula mndru ikao nge kinyume ne ze fikira izo, ula mndru wa mrabusha, ula mndru wa indrini. Sha, harumwa ze ndrongoo zinu pia, au niveau ya uswana ne mndru wandru wadjoshinda wamwamini. Eka ze ndrongoo zinu ngwazikubali. Eka ze ndrongoo zinu ngwazikubali mndru ya sirwa msi. Intsho djombo keka Mwenyezi Mungu adjaaliya Ahmed Abdallah. Ayi mndru biwo yi Sambi. Ahmed Sambi, eka Mngu amhana muhate perdiyo. Ndrongoo zikiri. Hauka pvala ola ngena ndrongoo zoka, nge mngazidja, nge mzono ola mndru wahe masiwa yontsi. Na ola mndru wandru pia ikao udjibwaniye. Sha mkinishiya. Eka Mngu amhana muhate iho. Mkinishiya djende ka mtendeza, iyo tsi mbi tsena. Sha mkinishiya. Hauka pvo ituliza ze tabu za, kuswana ne bavu ila, ne bavu ila, haina bavu yenge na wandru yapvo. Ngonelewa? Eka ndrongoo mkiri, hauka pvanu ngarisi ngorongowa, sha ngapvo wandru wasoma ikao ngwashindo waelewe ze ndrongoo zo namna ya lazimu zimkinishiye. Sha, eka ndrongoo mkiri, Sha mkinishiya. Walisambi, yesi mndru mwi, sha, tonton. Kuswana na ndrongoo hama ndizo, tonton. Hauka kaniyo no hailegeza. Tonton, tonton. Sha mkinishiya. Hailegeza hata inika ikililu. Tonton, sha, ikililu nde yafanya zena hii. Sha tonton, mkinishiya, mkinishiya ike Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, eka ndizo, zingendao nzo 2021, mkinishiya ike Sambi yake candidat, harumwa suala hama ndilo, engudjo djuwa ni kwa transition, hadisi nake candidat. Pvala ola, ndo kahenda he shingazidja. Hauka pvo hula Ndzuwani namna ndo wadjo ndekeze kamwe pvendze, woyi gouverneur ndo wandru wadjo umbe, omkana baraka. Nde namna. Ala ndo wandru wa préparer. Ani, ndawa wa préparer, ndawa wa préparer, wa préparer ndawa. Ndasi ritsindzao ze ndrongoo. Ewa, nda nyi mtsindzao, naam, endelea kwezi, endelea. Ndjaka udjuwa kandjila nyi mtsindzao ze ndrongoo tonton, endelea kwezi. Iwandru rirema umbile, ndjapvo, rileke zoke ka Mwenyezi Mungu adjela, ndrongoo zikiri. Ha? Ika ndrongoo zikiri. Naam, tonton. Sambi hadja harenge transition, hau wanu, hata Mustafa Mai, yesi mwi, sha ola, tabu neze, taharaki, eka Mngu wadjela hata yonge namo. Ye kena uka irombi. Ewa, yapvo, naam, ngarelewa ntonto, ani, yapvo msa mdécidé, mtranché ze ndrongo. Kano ngumkiri. Naam. Hauka, dena na yonu kwa ngarisumbu omba ze dua. Sha au niveau ya ukaya, we, Azali ya djisise mwa, kwani nde zondronji, warongoa pvo, lazima djisise mwa si. Wala tsi madjudjisa wa fundi. Izo ndizo ndo wadjuzisa wa tonton. Eka mathalani, Azali, hakaze shonde manyo tonton, hanyamize magunguno pvontsi, na ngodjo mvulana, eka hakaze shonde manyo, hanyamize magunguno pvontsi, ukana apvo na ike nkali hata sha yo ule nkunu. Ifo ile nkunu. Eka Azali hanyamize e magunguno, hakaze shonde manyo, hamba ngedjo ula nkunu, sha kena oni pvira pvanu. Upande wa tonton ngufikiri namnadje? Hayi, ndo kana bari yeni hali, ya, yeka, ye babo ndo Azali ko, no Azali tola, kauri ye mzungu, ude mzungu utsudjwa e Komori, no holo tola hata wa, habi, sandana, na zino de za hata ni amba, habi, utsudjwa, e makatisi wanga zidja udjo usi habo, ramba kari mtowa usi rudjo, e ntsi ya tende naka. Tonton Azali ngena mizinga, Azali ngena mizinga na majeshi. Iwe kudja no kotola haka, ndo haka uri ye mzungu, ngona na we mzungu ka, komo, no hono hambe yaka, hati no haruma, laru na tijibini, tonton. Na henda bada zo hula razata, wanu wa wanange haronze. Tonton Azali ngena mizinga na majeshi, nge tayari, hamba nge tayari ya, ani, ya fume wandru no, ya conserve zinu. Tonton kutsuriya, ukana mkinisha wati heda mwindji, eka wandzo mfanyi gozi shamvu. Iyo ya ngudjo hamba kana baraka. Iyo pvanu singa, singa hamba hindri niyo sha iyo ndrongo ikao, Mnyezi Mungu waye ngudjo risaidiya. Ye ngudjo roho mkana baraka. Marahaba mendji. Mnyezi Mungu ngudjo msisa rosi, kapvatsi tambo eka Mnyezi Mungu apvendze. Marahaba mendji tonton. Kawa ka vorono ya kauri ye mzungu. Ye utsudjuwa ye Komori kasi, ye utsudjuwa ye matso ya Ngazidja. Ngonelewa. Ngonelewa. Mpaka kaupara sakurula, wandru mbwana za tafu, Marahaba mendji tonton. Marahaba mendji, marahaba tonton. Marahaba tonton. Marahaba. Marahaba. Marahaba mendji tonton, pvo waonesa fikira yaho, bakisha dayo na yapvo raho tsishiliye antenne, rishiliye mndru djina tu ye pvanu kwakatodjo renga antenne. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Allô? Allô? Naam, ngasi ndasi na ndo biko. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na marahaba, ngaradjo sana ndo biko. Amwalisona nyine mze Karurwa, ngunda hunu Lyon. Karurwa washaze ndrongo ngizo ndziro, amini ko mdzi wa leo inu mkinisha ushinde, mkinisha udjuse nkasi wambe ukana, emadji ya ushinde uka, ze ndrongo ngazendao no kandziro. Harimwa ze mada mbili za kandziro, mwananyasi Karurwa. Endelea mwananyasi Karurwa. Mimi ye fikira yangu niona obo mwana ma Badru. Naam. Upande wahe namna, zindrongo namna wakao zilio, eka randza ridunge ye tarehi ya Colonel Azali, ula mieshi hahe, harumwa ye ntsi, harumwa ze dhwamana kanizo pia, si uhundro kana, ye tarehi ngirambiao ya ukana, kapvatsi mndru mhara, rahana Azali Othman, ze tarehi pia zambana zapvira harumwa ye ntsi pia ngizo yao. Sha, hadja harenge shila shabaha shahe, naam, ngurirumilio sisi maraya wa Komori, parce que ngurumio stratégie ya mbwa. Ani ye tsi mbwa, sha ngurumio stratégie ya mbwa, hauka mbwa, ye hure ya kiyo la mwando, eka hahuono hushangaya, apvo ye hudunga, bahi eka uhimi, ye hure ya la pvili. Eka uhimi tsena kudja radaje, ye uredjei idingoni hakaza shefu babo ntsi hari gono. Bahi kakudja redjei idingoni, wakasile ye ure mazembiyo ye haredjei idingoni. Ye wona kawale majambi. Harire ya kiyo la mwando si wa Komori, redjei idingoni, bahi hadungia yapvo ngwendo nguwari, yo ngwendo kangurumiwe, ye système ya hembwa. Arungia pvala sara ya mbwa. Kaende système ya rumia, wapvaha inu nge ladhimu sisi, ala makiyo yahe yapvo ya Sahara rihime, bahi karihime ngudjo ra gono, ngudjo ziro dingoni. Ngo amini. Ene babi ni mwambia oni, ngudjo ziro dingoni. Ngo amini. Na wadjao na stratégie sa tsena ya ladhimu ikia pvahanu ndo ikie ndziani, harumwa ze réseaux sociaux pia, tsena wandru natsoka djuma publier. message zo kapvandjia ma mercenaires Komori. Pvandjia ma mercenaires, yo désinformation. Moya, harumwa le isiwa la Ndzuwani. Yo karina udjuwa. Pvandjia ma mercenaires wandjia Hoani, harumwa le isiwa la Mwali. Bahi kari hapvambanyiwa message zahe namna iyo. Ndjia na hulia. Yo karina udjuwa. Karaha ikati makini. Karina udjuwa. Yo ndele kwamba désinformation, yo ketsu engager sisi, haukana karina usubuti, ridje ritie balbala, hauka kabla ya Azali, sha pvo ngaridabwanyao ye maraya, harumwa tsena ngarifanyao désinformation, na yo harumwa ye déontologie journalistique, kedjaruhusu mndru yafanye désinformation, hau mndru yatowe information ikao kaitsi justifié. Hauka ngo tuwe balbala. Non, ya kutu balbala. Sisi maraya nge lazima ripambanye ze ndimi zo harumwa ze Facebook zahatru, hata rimpambanye rimtrie ala hulia. Yo, mungu ni mwa ze stratégie lazima arumiliwa pvahanu. Marahaba mendji. Yazidi ulakiwa ne fahamu. Marahaba mendji mwananyasi, pvo onesa fikira, e fikira yaho, yapvo ngaranga mwananyasi mndru adjina tsoyi, ili ridjo endelea ukana e akhiri yaho mpango wahatru, hama usawandiso kurubia, wangaliza tukufu wahe Facebook FM. Rimwambe na ukana usiku wa leo mada mbili bahi, sha ngaranga mwananyasi tsoyi ikao haripara kabla ya redja talazo. Zi mwananyasi ripara randzi na iho, ndopvo zuda mfano hadisi. Salam alaikum. Alaikum salam, Badruddin, Abdulhamid. Naam, mwananyasi Abdulhamid, salam alaikum. Abdulhamid, wa alaikum salam. Naam. Kaurangamba za mfumo wa mwe hadisi inu. Naam, ngodjundro dawa bikozi. Wewe, hadisi inu ya ukaya, za mtu kwa medi za unara ya watu kwa sobo ntsi, nubeta. Na ibata, endelea, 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 endelea. Vanu hadisi inu, numkabadi ya shamjoni ka exemple, vanu Wakomoro, vanu wasa désespéré ha. Ono, naam, surtout lwa Ngazidja, parce que, na ukamdjo unika mfano. Donc, tu amini ukaya leo ngwandzo uka Mngazidja pvanu pvahanu, ngwandzo uka kubala so pareni. Ono, enda wani le Mndzuwani, le Mndzuwani ngo shindo ngene le groupe la ngo toba tondrenge, tondrenge. Kutsusha ta Mndzuwani, tondrenge, avuze le groupe ya te, ya ndangari Mndzuwani, na samba Mndzuwani shomoni juzi wakaya. Est-ce que wono Mndzuwani lala? Kaja una Mndzuwani. Halafu hadisi inu, inu hadisi ya batani, unu mkada josi. Ewa lo Ndzuwani. Ewa lo Ndzuwani wa manifesté. Pareni da wani na mzinga. Ewa lo Ndzuwani wa manifesté. Wanu ngwandzo towa Azali. Nara ngu patron. Na mendo kana, ngapvo Wandzuwani. Ngapvo mndru ya regezi. Ngapvo Wandzuwani. Weka tola ha feyi. Weka tola ha mandzisha mpabo, weka tola ha mzinga. We, sha we, naam, endelea, endelea. Wenyi favorisé Obi. Eka tsi Obi, Azali kena uroha, nyandzo roketi. Wonu, ma position wanu pia, wanahibize mali zahatru, wazibala dja za uhunu. Welewa? Naam. Apvo leo kwa tujana sanse sinema, narengeze mali zinu, watse maxe yo ba, kana shinko fungu foka tsairo. Naam. Wonu, wona tifurizo, shibo, niho jongo, kawa ya Azali atusoroha, ntsa vili. Sha, anu mamba ukana, Wandzuwani wao djiréservé harimwa ye droit yahawo ya ukana, muhimu hawo, le 26 mai, le 23 novembre, eka Azali kadja convoqué collège électoral, yapvo ngo amini ukana, yapvo haina ndrongoo wadjo ufanya, yapvo ngo harimwa sharia. Hauka wamba ukana kwatsufanya fidjo apvasa inu, mana inu yezi ya Ngazidja tsombo ukana, ngwamenyao yezi ya Ngazidja. Sha à partir yahe le 23 novembre, eka ye collège électoral kedja convoquéwa, yapvo ngo amini ukana apvo Azali hararia ye sharia. Yapvo pvao ndo wadjoka udunga, hauka haina ndrongoo wadjoka ufanya apvo, apvo ngwadjoka harumwa haki. Azali wararia ramzi hale, Badrudini. Sha pvalo wanga, Wandzuwani, pvalo Wandzuwani, Wandzuwani wakahamba ukana. Wetena uroha, pvalo zifanyisho finu yindji pvanu. Wanu. Naam. Na pvale eka Mndzuwani, eka Wandzuwani kwadjadjuha. Wadjidailiya, bo Badrudini. Endelea, endelea. Ngamhulaviyo, e affaire inu kena wapvase. Zo ndrabo. Wana wa Ngazidja, naam, tsi ndo tukonda wanile magrueti. Sho Wandzuwani, impossible. Wandzuwani wamba ukana emiadi yahawo na Azali, rishiya ze intervention za wendji Wandzuwani wa idées za fera zinu, wamba wangwa walidao le 23 novembre, yapvo ndapvo wadjoka, haina ndrongoo wadjoka ufanya, wadjoka uzifanya kihaki. Sha apvaha ya le 23, kwatsi harumwa sharia, sha utamsadjadja harumwa yezi ikao raha, e muda kudja waswili. Kutsona kapvo wadjiréservé harumwa ye droit yahawo tsena. Dalila mvale mahingu, Badrudini. Dalila mvale mahingu, rono zindji. Ono, uelewa? Ngewe ngofikiri. Dalila mvale mahingu, mtu ananza mapesa, kayinu rentsi, mwandzo kengwa tina djara inge badjala, ono, wakati mwindji, sha tukanza naambie kaidi unumka badjusi. Comme nafanya bongo le 23. Marahaba mendji mwananyasi wa kudjana ta politicien ya tsinza biye. Naam. Ani, izo nguzo magundjini, raha kartsu, hauka kwadjadja onesa ze billet, sha wo warinika miadi, si ngarilindao ila miadi ikao ndo wanikwa Komori, haukana, ra le 23 ne djadja, karina udjo lomwa. Ngono, pvanu wanu pia ngwandjo katadari na mwe petroli. Badrudina, mdru here ya shiyo, sha ye petroli, na nikwa sho ni mzuru. Naam, amini sho. Naam. Ndo fanya ta mdru here sho. Marahaba mendji mwananyasi pvwa nese fikira yaho, ngarenga mwananyasi tso ikao nge Pologne, handza ripare ngasina muda mwindji, mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mwananyasi ikao uripara randzi le pvontsi dju ya Pologne, kairi utsishiliye internet, endelea ne telefoni bahi, utsishiliye internet. Allô? Allô, allô? Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ngodjo ziya internet, udunge telefoni, hauka ngodjishilo nkado mbili. Ziya internet. Ok, inshallah. Bonga mina wadjimedja na. Ok. Utsidunge internet, ziya internet, udunge telefoni. Ye mudakhala wangu mana tsandza kandza nifanye handani. Endelea, harumwa dakika ntsashi, ili wonese fikira yaho. Naam. Pvanu ye position lo iho, ani pvale position lo Komori, iyo mkusona ni position ya mkaba djosi. Etowe fikira yaho djuu mwa eza mkaba djosi, mkaba ya wa mro, mkaba ya wa tabu. Pvale asili, ye sharia shinu, shina Azali nde yashifanya. Azali nde yafanya sharia shinu, sha kabalo ka tournante. Sha tsi mndru mdru djina. Yapvo inge pvaka mndru. Ngodjishiliyo apvo nde mana ulo na retard, harumwa suala ilo tsamba utsishiliye internet mwananyasi. Halafu yapvo, utsishiliye internet. Eka ngafanya sharia djana. Sije kangolelewa. Yaani, djana tsifanya sharia. Halafu tsidja leo tsamba pvale sharia shinu, kashitsi nde manentsi. Apvo mndru djuwo, woto kobidi handani. Ikobidi handani, yahimiswa harumwa poto. Halafu yapvo imana indini sharia shaka shema djana, halafu leo shadja shilo shi. Apvo kobidi ye wa Azali uwo yafanya convocation ya pvaho mahakama ukaya hatarahi ye sharia. Ono, halafu wandikao, ngwadailwa wa Azali, yapvo Azali ngufanyo, hama nde namna Bani Israila wafanya, mana Bani Israila mlo kaya. Mwananyasi mawasiliano yaunguwa, bese, iho Poloni, warudi tsena warenge ye mawasiliano. Ngaridjo kana ze ndrongoo kazitsi nyangu harumwa mahalani pia. Sha ngaridjo renga mwananyasi tso ikao aripara. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Allô? Allô? Wananyasi ikao ngamriparao, bese, ngaridjo renga mwananyasi tsoyi, ngariparao wananyasi ikao ngamdjihundrao harumwa ye internet. Ridjo omba nyi wandru ikao ngamdjihundrao harumwa ye internet, bese, ribuliye wananyasi tsa wanu ikao, namripve dakika ndzima nyi wandru ikao nganyi hunu Farantsa, renge wananyasi ikao ngwao pvondze, watsaha waripare harumwa internet hata kwadja shindwa riparisa, renge dakika mbili. Nyi wananyasi ikao nganyi hunu Ulaya, namripve nafasi ripare wananyasi ikao ngwao pvondze. Namke radhi nyi wandru ikao nganyi hunu Ulaya, mripve nafasi, renge telefoni ndzima ya wananyasi ikao ngwao pvondze, wadjo handza wawaswili harumwa, wadjo handza wandjie harumwa mpango hatru. Nde mana ikao, haukana eka mpara harumwa ye telefoni, ridjo omba nyi wananyasi ikao nganyi hunu Ulaya, namripve dakika ndzima, namripve dakika ndzima, renge wananyasi ikao ngwao pvondze wadjo handza wa intervenir ha ndzia za internet, ili rishiye eza hao fikira. Nde mana ikao ngariparao, nyi wandru ikao ngamriparao harumwa ze telefoni, namke radhi, mwananyasi uriparao harumwa ye 09, uripve dakika ndzima, renge mwananyasi tso ikao nge Komori, ngo katodje runike mrongoo. Ridjo omba yo mwananyasi ikao ngoriparao harumwa 88 88, eka ngorishiliyo, ustahamili, uripve dakika ndzima, renge mwananyasi tso ikao nge Komori, ili ridjuwe ye fikira yahe. Yo mwananyasi ikao ngoriparao harumwa 88 88, uripve dakika ndzima, renge mwananyasi tso. Mwananyasi uripara randzi nda yo Komori, salamu alaikum. Alaikum salam, Badru, ya ufanya? Naam, salam, habari za masihu? Salama, alhamdulillah. Takarti Komori, ngarudjo Dubai, sha ngaruma WhatsApp ya Komori. Naam, ngamdumia WhatsApp ya Komori, randzi nda iho Dubai. Harumwa, ngarisi nda sina ndopvi? Ayu Mohamed, harumwa ze Facebook. Ayu Mohamed, harumwa ze Facebook. E mada yaho, namna one, e fikira yaho, djumwa ze mada ikao ndo zarahantsi pvanu. Mwananyasi ikao pvala ruhambia uriparao harumwa 88 88 yapvo, ngo ngwe mawasiliano wa wananyasi ikao ngwao pvondze, ridjomba si rilo hunu Ulaya, na ripve dakika uka pvanu walo pvondze pvao ngwandzo wadjamwe djumwa ze fikira zahao. Uripve dakika, renge wananyasi ikao ngwao pvondze, ha ndzia za internet. Na mwananyasi ngano mrongo kwezi. Naam, pvala tsishiya Badru ze fikira wazi, ze, pvala ze, pvamba dje. Aye masuala ngayo dje yo mayili. Ndeze mada, nde après Azali pvanu mkinishiha pvanu na le 23, eka mkinishiha pvanu Azali mkinishiha kadjatso madizo, shada la ilaha illallah, shada Muhammad Rasulullah. Eka, hachiliya yezi, haziro dingoni, emdru ikao nge mufid, ya hwendesa, eka pvwadja daraja transition, udjoka kayiri, na uaminifu, par rapport ya Azali ndopvi, eka Azali kadjaroha, hanyamize magunguno pvontsi, ngulindo, owadjao, emkinishiha, pvwadjiri ndrongo indrini harumwa entsi yahatru, eka pvwadjiri udziro harumwa entsi yahatru, edhwamana udjoka ukara mwa ze ndrongo izo ndo. Masuala ndayo mayili. Ok. Na mimi, hapvanu Badru, tsidjoamba harumwa ye fikira ya ukaya, ya zinu wandru washemeza wa mada pvasa ukaya transition. Ye, ngaritsongo amba, ngaritsongo amba ndizo. Amfikiri ukaya ye transition inu, inu transition yabidi ivamishiwa wana wa Komori, sha tsi Komori. Pvanu wandru udjo ukana shama shirumilo signature ndraru. Kafadhalika, transition, eka ngapvo balbala zaho wa Komori, yapvo ngapvo namna ya ukaya wandru wakina signature ndraru za wana wa Komori, waendese ye transition yi. Riono yezi ya lera 22, riono yezi ya lera 22, Mohamed Taki Abdulkarim, na Abbas Djusu, na almarhum Said Ali Kemal, Mngu ngudjo warehemu wararu, waka watrende ya transition, harumwa wakati ikao Djohar hapvo hayezi. Naam, riono. Apvo ye fikira yangu ya mwaye affaire ya ukaya, harumwa ye mada ya ukaya mkinishiha mbaba Lukmani yambe nguroho, katsuroha. Mkinishiha. Pvanu nishani ya ukaya, pvanu tsandza nishani ya ukaya, pvanu kapvatsi mwanadamu ulo duniani utsoka mini kangu tsoka hufa. Yapvo nge mbaba Lukmani katsi ya ukaya kaka na uroho. Naam. Ifungu amini uka ngudjo roha. Sha pvanu wamnikao ze nvuu za ukaya baki wo indasi. Wakaba wamnikao ze nvuu ya ukaya, djambi ya ukaya mfano kana udjo roha, naye ngudjo ka ngudjo, ngazi ngapvo ze Ye mwananyasi waripara randzi le Dubai BC Mohamed Cheikh bin Rashid Al Maktoum harenge ye connexion, yapvo ngaridjo kana Dubai ngapvo tabu za communication, haukana ye WhatsApp na internet, yeke rohando randzi nda iho. Nde mana ikao, nwananyasi ikao ndo mridungao, ngaridjo renga telefoni mbili, rizie ompango, hauka rimwambia na ukana, harumwa ze ntsu mbili zinu, ngaridjo dunga, ngaridjo kala sinanyi, ili rimnikeni o urongozi, rimnikeni ele kalima, ili mdjamuwe harumwa suala hama ndalinu. Marhaba. Mwananyasi, harumwa 88 88, essayez uripare haukana e mawasiliano katsurantsi unguha. Wananyasi ikao ndo mwa essayez mripare, na mripare haukana pvahasa rizia, harumwa ze appel zilio opvondze, harumwa ndzia za internet. Ye antenne riredjeza randzi nda hunu Ulaya, nana pvondze, nyi wandru ikao bila shaka nganyi pvondze ngamdjo mripare. Sha pvapvasa inu, ngaridjo renga telefoni mbili, ili ribaye wo mpango wahatru. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Allô? Assalamu alaikum. Allô? Naam, ngodjo zia internet udunge telefoni kwezi. Ah, tsiziya. Naam, assalamu alaikum. Alaikum salam, ngasi ndasi na ndopvi kwezi. Ali Abdou Paris. Naam, mwananyasi Ali Abdou, bese udungu weze mada zilo pvanu ne namna ndro adjiamu wadjitekeleza, wehandza uishiliye, nge udjo wambe izo ufikiriyo. Mwananyasi Ali Abdou, ze mada mbili zarantsi pvanu. Donc, tsidungu mpango na mzilo mwando. Sha malheureusement, ngapvo wandru wadja perturbé apvo karidjo na faida kwaku. Sha kapvatsi harara, rishimiri waredjeza. Le swali la mwando ngamdjo inia transition. Karamba transition yenge bideke ha ndrongoo mbili, apvo nge ndorele sa Komori. Naam. Transition ndo djiri kapvadjiri siwa coup d'État. Hau ngedjo djiri eka mathalani ngapvo démission ya président, hau ngena maunzuri ya wade hau hafu. Wade hau hafu, hau démission, iyo sharia sha tsi hantsi. C'est-à-dire, apvo mfikiri nde se baada karitsina Sénat, wende président de l'Assemblée. Ah, sha pvala, mwananyasi Ali Abdou, sha pvala ngapvo ministre premier, pvale ministre premier sharia shila, kashidjamnika, eka raisi hahudhuriha, kashidjamnika furswa ya endelee ministre premier. Harumwa sharia sha nyumeni. Ah, pvanu, eka, pvanu ngari iyo sha nde sharia sha la 2000, mana 2000, kwa tsuda iye, naam, endelea, endelea. Endelea, endelea. 2018, endelea. Kapvatsi Cour suprême, endelea. Sharia sha votiwa 2001. Nana ukapvo président. Sha Fomboni, si djau? Na, nde namna iyo sha, nana ukapvo, apvo ante président de l'Assemblée kana udjo urenga, hauka, yapvo kadja votewa ha sharia sha 2001, wandru wamba ukana votewa kiharamu. Yapvo bese, ngedjo djenda. Uka mathalani, dja, wandru warengo sha Fomboni. Yapvo mfikiri nde se ye président de l'Assemblée, zo katsi ndaye, sha kena kuhiriri si maraya ri désigner mndru. Sha ka mathalani amani zo ambao, hatolwa ha révolution. Donc hatolwa ha namna ikao kadjadunga sharia, apvo amade yaliyo ngapvadjo dji transition. Halafu uzisa. Endo pvyo mndru ono maslaha. Donc mimi harumwa yo niveau national ya kikamngu, pvatsina kamtsaho Ngazidja hau Mwali hindrini, sha kika eni mndru ni mwono maslaha. Naam. Yakaya yabidi yarenge e transition iyo. Tsidjono ukaya wandru watsahe mndru wa civil, tsi mndru wa politique. Juste mndru wa civil. C'est-à-dire wandru wandjiye harumwa ye corps ya justice, c'est-à-dire ya mahakama, hau wandru wandjiye harumwa ye corps administratif. Wandru warenge mndru mdzima hapvo. Ede mi fikira yahangu. Donc, eza pvili, huzisa, ka mathalani, Azali kadjaroha le 23. Donc, ha udjibu ilo, mimi ngamwambo ukaya ngamwombo Mungu, ka kadjaroha le 23, wandru waundre, ndrongo wandru wafanye, sha wandru watsisanye msadjadja wahe ntsi, wandru waulane, parce que ngarionao ezidjiriyo Côte d'Ivoire, apvo sangwa wa 85 morts, na wo toujours e bwana ola, hafanya troisième mandat, na wo ngaridjo ke sharia kashidja mruhusu. Rione shadjiri, la uvini shadjiri Conakry, c'est-à-dire Guinée, hafanya mandat ndraru. Neni Azali wiyo, wafu à peu près cinquantaine, soixantaine, kadjaroha. Donc, tsidjo handza kikamngu, eni tsidjo kavira, ntsudjuwa mapoliticiens wahatru, ntsudjuwa ka le 23, kweli ngwadjo kafanya. Mimi tsidjo tsaha ngwandzo wafanye ndrongo wafanye coup d'État. Nini? Tsidjo propose wafanye coup d'État ridjuwe ukaya, uwo mndru yandru ya Beti Salama, uwo garde corps sha pvo hafu hazi yahahe, uwo sentinelle sha pvo hafu hazi yahahe, sha watsidjibise wa Komori, rende rifu hama Côte d'Ivoire na Conakry. Salam alaikum. Ali Abdou, Ali Abdou, hudhukuru ndrongo za Côte d'Ivoire yapvo. Malgré tout ezidjiriyo, malgré tout ma Ivoiriens wafao, sha hunu hama e raisi wahatru hapveha barua, hapveha risala maferesho yo, hambesheya e raisi wa Côte d'Ivoire, Alassane Dramane Ouattara, na humthibitisha na mdela uzadeni ukana hadjibiwa ne réélection ikao ndo yafanyiliwa. Hadiwaza ka wanu wa Côte d'Ivoire wafu. Ila risala hindrini, Colonel Azali Assoumani kandza apveshe wa Komori, ya ukana malgré tout, ema Ivoiriens wafao, haudeza haki zahao, sha hunu raisi wahatru, hakanda mafereshoni djumwa ezidjiriyo Côte d'Ivoire. Ewa, ngapvo nde siasa ya Côte d'Ivoire hao, asimana kale wando. Imitaki ka Hassan Ouattara kanzebe. Tsi Alexandre ya ukana Colonel Azali Assoumani, apveheya barua ya maferesheyo. Ani hakawendelea aferesheye Alassane Ouattara ya ukana hamferesheya pvo yavotiwa ne ma Ivoiriens, na hunu ngu aide ukana zaidi ya 80 personnes, wahe ma Ivoiriens wafu, hau réclamer ye ze vote za ndani. Ila message hindri, ila message hindri, Azali yakandza apveha wa Komori. Ila message hindri, Azali yakandza apveshe wa Komori. Aya, wakandza apveshe ukaya, wala wandru wapatsana zo mbo ukaya, ezapvira Côte d'Ivoire, mana yazipvesha maferesheo, apvo ngulindo yadjapveshwa ni Hassan Ouattara, yadjapveshwa ni Alpha Condé, c'est-à-dire, owandru watsapvusao, wani, ino, keni, wala mra ritsapvusao. To pata pvene tsoka yapvo, hakika mandelo ha, ini message hindri yakandza apveshe wa Komori. Naam. Yapvo hakika, nirele ukaya Azali, hakika Mungu apvo ngena wa, kamsutene, c'est-à-dire, mi ntsuamini ukaya ngudjoroha en douceur, sha mende na hada, ngudjoroha za nvu, sha mi ngamproposo ka, uliyo ngudjoroha za nvu. Tsidjo tafadhwali, wapvire sha coup d'État. Parce que kana sandro pareni. Ezadjiri Côte d'Ivoire leo, huona mbese uono mbapvi, na hapvasa, na harama mintsina, ndwatsi ndo revu transition. C'est-à-dire, wonge tati. Apvo watsungu, apvo watsungu, ndi watsungu wa CNT. Apvo wandru pia ngo ladjola pvasa zo ngarizona bo Badru, na bo ngaridjo ukaya Côte d'Ivoire, wandru ma révolutionnaire hana si, okwari ufa, déjà wala waka wafu mbese 3000 en 2010, ils s'en foutent. E kwanza ke Komori, so wandru tsingo na mndru hafu mdzima wandru watrawa. Donc, apvo mbese ntsondela hule, sha hakika ngu, malideri wahatru na wafikirizo kaya na watse mercenaires, sha watsi sisi ndo pareni, ba ngaridjo kaya ngaridjo fa wendji na sisi washashi. Marahaba mendji mwananyasi Ali Abdou, wadjamu harumwa ye fikira yaho. Yapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ndo karikubaliane ritsahe ze samaha zahatru, wandru ikao mka wendji hakuu mwatsushindo uparisa ye linyi, riamini Mngu na mtrume hata usiku wa maudu tsena djeredjei harumwa mpango hama nda unu wo ili rinike owakomori ye linyi djumwa masuala hama nda yanu hakana risa rwaswili harumwa akhiri yaho mpango hatru, wakati ikao ndo rakaranikiwa ne shikao shahe Facebook FM wisa waswili. Yapvo ngarombao Mnyezi Mngu rudi tsena riredjelane usiku wa maudu harumwa lera hama nda zinu, ili ridi tsena ridje rihashirishe harumwa masuala hama nda linu. Hata paka nda apvo namkubali ze ntrosa zahe mudiri jimla ulio na uvumzi Hamuda Abdallah Abdou Hassan, nana wadjawe mwanama Ubedilahi wa Mshangama, e mwanama Ali Abdou Mkubwa, nana e mwanama Faisal Madimze ikao nde rifanyao eshe ikao ne mwanama Said harumwa omdji wa Paris riwakilio ye Facebook FM, e mwanamshe hatru Naida Ahmed Jafar randzi nda iho Ndzuwani ikao ndo ulio wadjau ushangiriyo ye Facebook FM, nana wadjihundrao pvo Zuda ikao e makati ndanu wanyu ngaridungao, owarumbwe matso kwa djalala ngasina zaidi, ngasina safkare na dakika zindji iho Komori, wandru ikao ngwadjihundrao pvo Zuda, ngwaridungao djana ha djana, warambia ukana ngwaridungao, eze juhudi zahao ndo waritia ze nvu, rilo pvanu hata mpaka nda pvahanu ngariwashukuriyao, eze djamaa pia salam. Rimwesani Mngu amana. Ahsantum. Leo simbo habali ya mwenje, habari nguri unishio, sha le kome mafura ya gondzi, ko pvondzi laho mwenje lipatsao. Matsozi. Karitsi ndani no karitsi pvondze, tsi toli no tsi nyumba ya mbao, ngasi hama riwashi wa hondze, nge hata kurilo ufuma pvubao. Ndahu ye maulamai, ne mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, harumwa palashio. Zo wandziha ngwahusomeao, udaza ngo waishilio, towa ipvwa nyongo mkamdziani, ba usomo ndo ngamhurengeo. Tsidi waze we ulio ndani, nyumba ndjema ndiyo ulalao, ukaze nvu zilio nkurani, sha le bwe titi nde lizingarao. We dharau uono batani, yo jukumu ndziro urwawao, basi ritsindjiye hararani, eka ye nyumba ngeriwamiyao. Ndahu ye maulamai, mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, harumwa palashio. Zo wandziha ngwahusomeao, udaza ngo waishilio, towa ipvwa nyongo mkamdziani, ba usomo ndo ngamhurengeo. Tsila msafara wenda ha Moroni, opare ni shombo nilindao, tsiono gari bila usukani, na mazofera walibaliao. Tsishangaya tsiruda dingoni, tsundru ngapvo walipashiao, ngamdro ajali ya ndziani, nguna ripvwe na shari shahayo. Ndahu ye maulamai, ni mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, harumwa palashio. Zo wandziha ngwahusomeao, udaza ngo waishilio, towa ipvwa nyongo mkamdziani, ba usomo ndo ngamhurengeo. Ndahu ye maulamai, ni mafundi ho walio, wanazioni wazingamanyiha, harumwa palashio. Tsuwa handzi hangwa husomeao, udasango waishilio, towa ivwanyo.